Tere päevast, head kolleegid! Alustame oma järjekordse töönädalaga. Aga enne seda ma tahaks paari sõnaga markeerida tänase päeva ajaloolist tähendust. Peale ajaloolise Narva hävitamist õhurünnakutes sooritas Punaarmee 44. aasta märtsis suurema staabilise õhurünnaku Tallinnale. Selles osales ligi 300 venelaste pommituslennukit. Pommitamiste tagajärjel hukkus ametlike teadete kohaselt 757 inimest. 586 neist olid siviilid, 50 sõjaväelast ja 121 sõjavangi. 213 said raskeid ja 446 inimest kergemaid haavu. Hävis 1549 ja sai kannatada 3350 hoonet. Umbes 20 000 inimest jäid ilma peavarjuta. Rängalt sai kannatada Harju tänav ja Estonia teatri ümbrus ja hävines eestluse sümboli tähendust omav Estonia teatrimaja. Kuna Tallinnas ei olnud sõjalises mõttes olulisi militaarobjekte ega viibinud märkimisväärseid üksusi, oli rünnaku näol tegemist terrorirünnaku ja inimsuse vastase kuriteoga. Täna õhtul kell 19.15 hakkavad lööma Tallinna kirikute leinakellad ja Harju tänava veeres süüdatakse mälestusküünlad. Aga lähme nüüd siis Riigikogu täiskogu 3. istungjärgu 7. töönädala esmaspäevase istungi juurde. Ja kõigepealt on, nagu ikka, eelnõude ja arupärimiste üleandmine. Ja paluks kõnepulti Vabariigi valitsuse nimel proua Heili Tõnissoni. Austatud esimees, hea Riigikogu! Vabariigi valitsus algatab täna 4 seaduseelnõu. Esimeseks, elektrituru seaduse muutmise seaduseelnõu. Teiseks, autoveoseaduse muutmise ja sellega seonduvalt teiste seaduste muutmise seaduseelnõu. Eelnimetatud 2 seaduseelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi valitsust majandus- ja taristuminister Taavi Aas. Kolmandaks, Eestisse lähetatud töötajate töötingimuste seaduse muutmise seaduseelnõu. Selle seaduseelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi valitsust sotsiaalminister Tanel Kiik. Ja neljandaks, atmosfääriõhu kaitse seaduse ning alkoholi, tubaka, kütuse ja elektriaktsiisi seaduse muutmise seaduseelnõu. Riigikogus esindab seaduseelnõu menetlemisel Vabariigi valitsust keskkonnaminister Rene Kokk. Aitäh! Aitäh! Rohkem eelnõude ja arupärimiste üleandmise soovi ei ole. Olen Riigikogu juhatuse nimel vastu võtnud 4 eelnõud, millega me siis menetleme edasi vastavalt meie kodu- ja töökorra seadusele. Ja nüüd viime läbi kohaloleku kontrolli. Ei tööta 2 pulti Aivar Sõedil ja Urmas Kruusel. Katkestame siis praegu kohaloleku kontrolli. Kaartid ära vahetan.
Nii, tundub, et see probleem sai lahenduse. Proovime siis uuesti. Kohaloleku kontroll, palun! Kohal on 89 Riigikogu saadikut ja puudub 12. Ja järgmisena peame me kinnitama enda selle nädala päevakorra. Ja panen hääletusele Riigikogu täiskogu 3. istungjärgu 7. töönädala päevakorra kinnitamise. Palun võtta seisukoht ja hääletada! Ja Riigikogu oli täiesti üksmeelne, poolt 85 saadikut, vastu ja erapooletuid ei olnud. Kuna meil tänases kinnitatud. Kuna meil on täna mitu arupärimist, siis ma meenutan teile arupärimiste protseduurilist korda. Kõigepealt saavad arupärijad sõnavõtu puldist kuni 5 minutit, seejärel ministri vastus kuni 15 minutit ja iga Riigikogu liige võib esitada ühe suulise küsimuse, mille kestus on 1 minut. Ja seejärel, nagu ikka, tulevad läbirääkimised. Aga esimese päevakorra punktina on siis Riigikogu liikmete Indrek Saare, Lauri Läänemetsa, Kalvi Kõva, Jaak Juske, Helmen Küti, Ivari Padari, Jevgeni Ossinovski, Raimond Kaljulaidi, Riina Sikkuti ja Katri Raigi 10. veebruaril esitatud arupärimine raudteühenduse Rail Baltica rajamise kohta. Ja arupärijate esindajana saab sõna Riigikogu liige Indrek Saar. Palun! Lugupeetud kolleegid, Narva Ratas. 7. veebruaril käesoleval aastal meedias esinedes kinnitasid enda ja Läti ja Leedu kolleegi ühissoovi, et Rail Baltic valmiks aastaks 2026. Samas on teie koalitsioonipartneri juht öelnud, et, citeerin, kui me ei saa koalitsioonilepingusse punkti, millega me otseselt Rail Balticu peatame, on võimalik seda peatada teisel moel. Ma vabandan, härra Saar. Lugupeetud kolleegid, palun austage kõnepuldis olijat ja ärge sumisege nii kõvasti, palun. Aitäh. Võite jätkata täna. Ja alustan uuesti tsitaadist. Kui me ei saa koalitsioonilepingusse punkti, millega me otseselt Rail Balticu peatame, on võimalik seda peatada teisel moel, algatades näiteks tasuvusuuringuid, keskkonnauuringuid, olemasoleva Pärnu trassi võimaluse tutvustamist ja muud sellist. Tsitaadi lõpp. Kui lugeda kolme Balti riigi riigikontrollide ühisauditit, siis pole projekti elluviijatel õnnestunud siiani hoida Euroopa ühendamise rahastu rahastuslepetes kokkulepitud tegevusi ajakavas ega esialgu prognoositud eelarve piires ning projekti tegevused on rahastamislepingutes kokkulepitud ajakavast 1,5 aastat maas. Seejuures Eestis on 27 rahastulepingust plaanitavast tegevusest hilinenud 23 ning keskmiselt on hilinemine 815 päeva, mis on oluliselt halvem näitaja kui Lätil ja Leedul. Seda kõike on saatnud lõpmatu personalimuudatuste epopöa projekti juhtivas asutuses.
Teie koalitsioonileppes on kirjas: juhul kui Euroopa Liidu järgmine eelarveperiood ei taga Rail Balticu projekti ootuspärast 81%-st kaasrahastust, vaatame üle projekti tasuvuse, trassi, ajakava ning kohalikud peatused. Teisisõnu, kui Euroopa Liidu eelarve osas soovitud tulemust ei saavutata, on küsimus nii Järvakandi, Kaisma, Tootsi, Häädemeeste või mõne muu peatuse ärajäämises, kui ka kogu projekti seiskumises. Viimane reisirong Pärnusse väljus 15 kuud tagasi. Juba täna on selge, et 2026. aastaks uut raudteed Pärnusse ei tule. Pigem tekitab senine projekti juhtimine küsimusi, kas see raudtee üldse kunagi valmis saab. Või jääb Tallinn-Pärnu reisirongi liikluse sulgemine ainsaks mõjuks, mida Rail Balticu projekt pärnumaalaste liikumisvõimalustesse kaasa tõi. Nende murelike mõtetega esitasime teile 8 küsimust projekti elluviimise kohta, millele ootame teie vastuseid. Tänan! Aitäh! Ja arupärijatele vastab peaminister Jüri Ratas. Palun! Austatud Riigikogu esimees, head Riigikogu liikmed, auväärt arupärijad, tänan teid selle arupärimise eest, mis on 10. veebruaril 2020. aastal siis Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsiooni poolt esitatud. Arupärimine puudutab Rail Balticut. Nüüd, austatud Riigikogu liikmed, tänan teid selle arupärimise eest, mis puudutab raudteeühendust Rail Balticut. Kuna küsimusi on palju, siis alustan kohe nende vastuste andmisega. Esimene küsimus: millise hinnangu annate Rail Balticu projekti senisele käekäigule? Rail Baltic projekt on kõigis kolmes Balti riigis jõudnud praeguseks planeeringute faasist projekteerimise etappi, samuti on alanud või peatselt algamas ehitustööd kõigi kolme riigi territooriumil. RB ruumiline planeerimine ning sellega kaasnev keskkonnamõju strateegiline hindamine algas Eestis 2012. aastal. Maakonna planeeringud kehtestas riigihalduse minister 2018. aasta alguses ja 2018. aasta teises pooles valmis Rail Baltic Eesti osa eelprojekt. Praeguseks on Eestis sõlmitud lepingud raudtee ja sellega seonduvate taristu põhiprojekti koostamiseks põhitrassi kõigil kolmel lõigul. Alanud on ka tähtsamate kohalike objektide projekteerimine. Esimene Rail Baltic vahendites rahastatud objekt oli Tallinna lennujaama trammiühendus ja see valmis juba 2017. aastal. 2019. aasta mais algas ka esimese Rail Baltic põhitrassi objekti Saustinõmme viadukti ehitus Harjumaal ja käimas on Rail Baltic tarbeks maade omandamine. Selle kulg sõltub eelkõige projekteerimise protsessist. Nüüd maade omandamisest. Rail Baltic läbib Eestis kokku 864 katastriüksust, neist 621 on eraomanikele ja 74 kohalikele omavalitsustele kuuluvad katastriüksusest, mis tuleb Rail Balticu rajamiseks riigile omandada. Pindalaliselt on ligikaudu siis 53% Rail Baltic Eesti trassilõigu jaoks vajaminevast maast riigimaa ja riigile mitte kuuluvatest maatükkidest on valdav osa põllu- ja metsamaad. Üksikutel juhtudel on tegemist maatükkidega, kuhu on seatud ehitusõigus. Majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi poolt on veebruarikuu alguse seisuga omandamise nimekirjaga töösse antud 204 kinnisasja. Maa omandamise toimingud on alustatud 156 kinnisasja osas ja lähtuvalt raudtee eelprojektist või eelprojekti muudatustest. Kinnisasja avalikes huvides omandamine, menetluse teade ja pakkumus on esitatud kokku 114 kinnisasja omanikule. Kõigist esitatud pakkumustest on maaomaniku nõusolek maa riigile omandamiseks olemas 104 kinnisasjas. Nendest on raha välja ostmiseks 76 puhul, piiride muutmine 17, kinnistu vahetamiseks 12 nõusolekut. Käesoleva aastal veebruari kuuks on omandatud circa 40 maatükki. Rail Baltic ja sellega seonduvate objektide rahastamise ning
kohtobjektide projekteerimise eest vastutab Rail Baltic Estonia OÜ, raudtee põhitrassi projekteerimise eest ühisettevõte RB Rail AS ja maade omandamine on MKM-i ja Keskkonnaministeeriumi poolt Maa-ametile antud ülesanne. Taristu ehitamisse on kaasatud Maanteeamet. Nüüd teine, kolmas ja neljas küsimus, ma loen nad ette, aga ma vastan neile koos. Teine küsimus, kas teie hinnangul on Rail Balticu projekti eest vastutav majandus- ja taristuminister Taavi Aas suutnud võrreldes varasemaga parandada Eesti poolset projekti juhtimist ja Eestis läbiviidavate tegevuste kvaliteeti ja kiirust? Kolmas küsimus, kas eelmises vastuses välja toodud muudatused on teie hinnangul olnud piisavad? Neljas küsimus, kas riigikontrolli kriitilise hinnangu peamised põhjused Eesti kohta peituvad pigem ajas, mil vastutav minister oli Taavi Aas või Kadri Simson? Ja nendele kolmele küsimusele vastus. Rail Baltic füüsiline kavandamine algas juba 2012. aastal. Projekteerimisfaasis jõuti eelmisel aastal ja sellele eelnes maakonna planeeringute koostamine. Tuleb arvestada, et tegemist on mastaapse projektiga ning Rail Baltic füüsilist kavandamist alustati sisuliselt nullist. On selge, et demokraatlikus ühiskonnas võtab suuremahuliste taristuprojektide ja objektide kavandamine aega, tihti peale ei ole võimalik prognoositud ajakavas kinni pidada. Näiteks kestis Rail Baltic planeerimisfaas 2012. aastast kuni 2018. aastani, kuigi optimistlikumate prognooside kohaselt oli planeeringute kestmise tähtajaks juba 2015. aasta lõpp. Nagu siingi näete, on vahe circa 3 aastat. Ja selliste riskidega oli projekti kavandamisel arvestatud ja Rail Balticu valmimine on jätkuvalt võimalik tähtajaks. Raudtee projekteerimise etapi senised ja võimalike tulevasi viivitusi on võimalik korvata seeläbi, et nii projekteerimine kui ka ehitamine toimub lõiguti. Sellest tulenevalt andis majandus- ja taristuminister ühisettevõttele RB Rail AS ja Rail Baltic Estonia OÜ 2019. aasta septembris suunise raudteega seonduva taristu rajamise kiirendamiseks. Nendeks on nii sillad, viaduktid kui ökoduktid. Nimetatud suunise üheks oluliseks eesmärgiks on Rail Baltic rajamiseks saadud circa 200 miljoni euro investeerimine 2022. aasta lõpuks. Projekti rahastusriskist. Raudtee ehitamise progress on oluliseks tingimuses ka täiendavate vahendite edukaks taotlemiseks Euroopa ühendamise rahastust CEF-ist. Kõige olulisem tahk Rail Balticu rajamiseks on vajalike toetusvahendite ning oma finantseeringu olemasolu. Teatavasti käivad läbirääkimised uue Euroopa Liidu pikaajalise eelarve üle, millesse on hõlmatud nii Majandus-Kommunikatsiooniministeerium, Rahandusministeerium kui ka Riigikantselei. Olukord Rail Baltic ja selle sarnaste projektide osas on hetkel positiivne ja kuni ütleme seal 85-80%-line maksimaalne Euroopa Liidu toetusmäär on hetke info kohaselt enamus maksumusest ja kaasrahastamisest saavutatav. Euroopa Liidu riigijuhtide tasemel arutatavas Euroopa Liidu eelarve läbirääkimiste paketis on Rail Baltic mainitud Euroopa ühendamise rahastu kontekstis kui üle-euroopalise transpordivõrgu seisukohalt oluline ühenduvuse projekt. Üldreeglina sellised dokumendid nii konkreetsed projekte ei maini. See, et selles dokumendis on Rail Baltic projektina eraldi välja toodud, näitab projekti olulisust Euroopa Liidus ning on meie riigi erinevate ametnike ja ka poliitikute ühiste pingutuste vili. Kindlasti me neid pingutusi ka jätkame. Viies ja kuues küsimus, ka neile vastan koos. Viies küsimus, millised on teie kui peaministri varasemad ettepanekud olnud Taavi Aasale ja Kadri Simsonile, et parandada Rail Baltic projekti juhtimist, kas neid on rakendatud, millised on teie ettepanekud Taavi Aasale edaspidiseks? Kuues küsimus,
kas peaministri pädevuses olevate otsuste puhul on seni tehtud vigu või lasub kogu vastutus Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumil. Kui on tehtud, siis milliseid? Vastus. Selliste rahvusvahelise mastaabiga projektide elluviimine saab olla vaid ühise meeskonnatöö vili. Rail Baltic projekti konkreetsem füüsiline kavandamine on toimunud, nagu varasemalt juba öeldud, 2012. aastast. Selle perioodi jooksul on Eestis olnud 5 valitsust, millest 3 on valitsusvastutus kandnud ka Sotsiaaldemokraatlik Erakond. Ma arvan siiralt, et kõik valitsused ja valitsuse liikmed, sealhulgas ka majandus- ja kommunikatsiooniministrid, on omalt poolt andnud suure panuse, et projekt õnnestuks. Tõepoolest, Riigikontrolli auditis on välja toodud projekti planeerimis- ja rahastusriskid. Neid tuleb RB rajamisel arvesse võtta, aga mis veelgi olulisem, nende riskidega ka süstemaatiliselt tegeleda, et need riskid ei realiseeruks. See vastutus lasub eelkõige Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumil. Vastavalt Vabariigi Valitsuse seadusele kuulub riigi majanduspoliitika ja majanduse arengukavade väljatöötamine ning elluviimine muu hulgas transpordi valdkonnas MKM-i valitsemisalasse ning on vastava ministrite pädevuses. Arvestades samas raudteeühenduse strateegilist tähtsust kogu Baltikumile, olen oma Balti ametikaaslastega leppinud kokku, et me seirame ühiselt projekti edenemist peaministrite tasemel ning tegutseme ühiselt raudtee valmimise nimel aastas 2026. Peaministrina olen Rail Balticu rahastamise ja kiirema edendamise temaatika tõstatanud 10 kohtumistel oma Euroopa ametikaaslastega, Euroopa Komisjoni presidendi ja asepresidentidega ning Euroopa Liidu ülemkogu eesistujaga. Näiteks 2019. aasta algusest kuni tänaseni olen oma erinevate Euroopa ametikaaslastega arutanud Rail Baltic rahastuste projekti edendamist rohkem, ma arvan, kui 30 korral. Sellele lisanduvad mõistagi teiste ministrite ja paljude tublide ametnike hea töö. Viimased kohtumised Balti peaministritega, kus Rail Baltic on olnud 1 põhiteemaks, on toimunud detsembris 2019 ja veebruaris 2020. Järgmine kohtumine on kavandatud käesoleva aasta märtsikuus lõppu Vilniuses. Oleme leppinud kokku, et vajalik on Rail Balticu juhtimismudeli optimeerimine. Ülesanne optimeerimisettepanekute tegemiseks anti kõigi 3 riigi transporti valdkonna ministritele. 7. Küsimus. Kuidas hindate Läti ja Leedu seniseid tegevusi Rail Balticu projekti realiseerimisel? Vastus. Nii Lätis kui ka Leedus on Rail Baltic sarnases faasis kui Eestis. Ruumilised planeeringud on kehtestatud Lätis juba 2016. aastal, Leedul 2017. aastal. Eraldi otsuseid vajavad Kaunase ja Leedu-Poola piiri ning Kaunase ja Vilniuse vahelised lõigud. Ka seal on eri planeeringuid alustatud. Projekteerimistöö on käimas 270 kilomeetri pikkusel trassil circa 75% ulatuses. Ehitustöödega on kõige kaugemale jõudnud Leedu Kaunase piirkonnas. 2020. aasta lõpuks sõlmitakse leping Riia lennujaama terminali ja raudtee ehitamiseks. Olulisem on veebruaris Tallinnas kõigi 3 Balti riigi peaministrite poolt üle korratud eesmärk ehitada Rail Baltic raudteeühendus tähtajaks valmis. 8. Küsimus. Milline on olnud Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi senine kaasamise ja teavitusstrateegia? Kas see on põhjus, et ühiskonnas on Rail Balticu projektiga seonduvalt jätkuvalt nii palju vastamata küsimus ja ebakindlust? Vastus. RB projektiga seotud kommunikatsiooni ja teavitustegevused on jagatud vastavalt tegevusele erinevate osapoolte vahel, millest suurim osa on kohaliku rakendusüksuse Rail Baltic Estonia kanda. Projektis on kaasamistegevustega tegeletud järjepidevalt alates maakonna planeeringute koostamisest, mille käigus viidi läbi üle 80 avaliku arutelu. Pretsedenditult suurim arv avalik arutelusid mis tahes projekti puhul, mida Eestis on senini teostatud. Lisaks on toimunud pidevalt kirjavahetus kohalike elanikega, korraldatud 10 kohtumisi kohalike omavalitsustega, et arutada läbi erinevaid raudtee projekteerimist ja ehitamist puudutavaid lahendusi. Neid kohtumisi ja infovahetust jätkatakse ka nüüd, kui projektis viiakse läbi
põhiprojekteerimise ja sellega seotud keskkonnamõjude hindamise programmi koostamist. Näiteks toimuvad 16. märtsil Vändras ja 19. märtsil Raplas avalikud arutelud, kus käsitletakse keskkonnamõjude hindamise programme neid omavalitsusi puudutavates lõikudes. Lisaks sellele kohtuvad RBE esindajad, projektijuhid ja insenerid kohalike elanikega, kelle maa omandusi ja elu uue raudteetrassi projekteerimine ja ehitus kõige vahetumalt puudutab. Kõik on teretulnud. Rail Baltic Estonia on iga aastaselt annud järjepidevalt välja Rail Baltic erilehte, seda näiteks nii Maalehes kui ka Postimehe lisalehena, kus antakse ülevaade sellest, mis projektis toimub ja tulevikus toimumas. Meedial ja ajakirjanikel ning üldisemalt laiemal avalikusel on ligipääs projekti avalikule dokumentatsioonile ja projekti teostatavale spetsialistidele. Projekti kohta saab muude platvormide lisaks asjakohast informatsiooni nii RBE kui ka ühisettevõtte RBR kodu lehekülgedelt. Projekti osapooled annavad järjepidevalt välja digitaalset infokirja, millega on igal ühel võimalik liituda. Ühisettevõte on koos Eesti, Läti ja Leedu partneritega avanud eelmisel aastal ka nii nimetatud digitaalse infokeskuse, mis täieneb pidevalt vastavalt projekti edenemisele. Välja on toodud konkreetsed kohtobjektid ning nende progressi staatus. Lisaks sellele antakse projekti kohta pidevalt informatsiooni sotsiaalmeedia vahendusel. Aitäh teile! Aitäh, lugupeetud peaminister! Teile on terve rida küsimusi. Ja esimesena palun Urve Tiidus. Aitäh, lugupeetud juhataja, lugupeetud peaminister! Mind huvitab üks väike täpsustus selle rahastusriski osas. Me kõik teame, oleme ennegi kuulnud, et kaasfinanseerimine tuleb Euroopa ühendamise rahastust CEF-ist. Te ütlesite sellise lause, et selle eelduseks on oma vahendite olemasolu ja rahastus hetkel positiivne. Palun, kas te natuke laiendaksite seda oma vahendite olemasolu, et kas need on siis olemas ja mis tähendab, et hetkel on see rahastuse risk nagu seda ei ole, et see on, olukord on positiivne. See on hetkel, kui pikk on see hetk ja kas see jääb kestma? Aitäh. Jah, ma väga tänan teid selle küsimuse eest. Kui me räägime nüüd kõigepealt sellest riiklikust rahastusest, siis see küsimus on selles, et mis on siis riigieelarve strateegiasse sisse arvestatud ja riigieelarve strateegiasse on hetkel kaasfinanseerimine sisse arvestatud. Ma pean silmas siis hetkel aastateks 21, 22, 23, sest pikemalt meil RES-i ei ole. Nüüd lisaks on arvestatud sisse ka sellel aastal riigieelarvesse maade omandamine ja maade omandamiseks on 2020. aasta eelarves planeeritud 7,95 miljonit eurot. Nüüd see hetkel ma jaotaksin selle kahte nagu erinevasse blokki. Üks blokk on see, et kui meil tuleb see CEF-i võimalus tulevases MFF-is rahastada Rail Baltic projekti, et mis saab olema tõesti siis see rahastusmudel, ehk see protsent, mida peavad maksma või mida peaks siis Eesti maksma. Hetkel on sellesse planeeritud sisse tõesti sama rahastamismudel, mis käesolevas MFF-is. Ja nüüd on küsimus selles, et milline saab olema kogu rahastus Rail Balticu valmimisel aastaks siis 2026. Hetk kestab nii kaua, kui see Euroopa Liidu eelarve saab olema vastu võetud. Et kui te küsite, et millal MFF vastu võetakse, no seda on väga raske prognoosida. Et Eesti on öelnud, et nii ruttu kui võimalik, aga loomulikult meil on oma prioriteedid ja oma soovid. Kui lihtsalt paar sõna sellest eelnevast ülemkogust öelda, siis minu meelest ollakse täna päris kaugel sellest üldmahu kokkuleppest. See on olnud ka see põhjus, miks Eesti on tegelikult taotlenud seda projektile Rail Baltic veel eraldi rahastus, kui me nüüd peame silmas viimast ülemkogu eesistuja Charles Micheli pakkumist enne viimast ülemkogu, kus me ütlesime, et me soovime, et Rail Baltic oleks rahastatud
selles pakkumises või tema ettepanekus tõesti, nagu ma ütlesin ka teile vastuses, on Rail Balticu kirje ja sõnastus sees, aga loomulikult lisaraha vajadus kolme Balti riigi peale on endiselt olemas, mida see Charles Michel'i ettepanek enne viimast ülemkogu ei sisalda. Kui te küsite, et kui suur on see lisavajadus, mis siis hetkel on jätkuvalt õhus, siis võib nii öelda, et see on suurusjärgus seal, kus cirka 2 miljardit kolme Balti riigi peale kokku, sellest üsna suur osa on ka seotud siis selle Kaunas Vilniuse ühendusega. Eesti kohta, kui küsida, siis hetke teadmine, ja ma rõhutan siin mitu korda ja joonin alla, meil pole ju ehitushankeid õieti olnudki, et see võib kõik muutuda ja kindlasti ka ta muutub. Hetke teadmine on see, et selle 7 aasta peale me sooviksime Eesti investeeringuid tõsta seal natuke rohkem kui 400 miljonit, nii et eks selle üle käib siis läbi MFF-i protsessiga arutelu. Aitäh! Taavi Rõivas, palun. Aitäh. No, see on ju laialt teada, et Rail Balticu ehitus on mitu aastat ajast maha jäänud ja juba eraldatud, Euroopa Liidu maksumaksja poolt eraldatud raha ära kasutamine selles perioodis on ülimalt ebatõenäoline. Ainuüksi maade omandamisel oleme me totaalselt graafikust maas kolme aastaga on suudetud omandada umbes 5% vajalikust, et kui seda nüüd nagu ekstrapoleerida, siis meil läheks veel rohkem kui 100 vaja selleks, et need maad kõik kätte saada. Me ei suuda ka muid objekte õigeks saaks valmis saada. Ma vaatan näiteks idapiiri arendust, kui oleks algse plaaniga edasi mindud, oleks see tänaseks juba valmis või ka väiksemad asjad, nagu näiteks rüütelkonna hoone, mis on korra juba eelarves olnud, aga ikka täiesti null seisus. Ma ei tea, ma olen mures ja ma tahan teada, et kuidas me sinna jõudsime, et me ei saa ei raudteehitusega, ei idapiiriga ega isegi väiksemate asjadega enam tähtajaks hakkama. Aitäh. Aitäh teile, austatud Taavi Rõivas. Ma vaatan, et te olete tulnud nii aktiivsesse poliitikasse nüüd tagasi peale väikes pausi. Ma mõtlen läbi oma sõna võtuda ja ma olen nendest debattidest ausalt öeldes puudust tundnud, nii et ma tänan selle eest. Aga võtame siis need kõik teemad üksipulki lahti, et kõigepealt teie süüdistus, et Rail Balticuga pole nii kiiresti edasi mindud, kui näiteks 2012 prognoositi, kindlasti ei ole. Kindlasti on siin hetkel me näeme, et on teatud etapid olnud pikemad, sealhulgas ka teie poolt nimetatud maade omandamine ja noh, mis ma siis nüüd peaks tegema, et põrgatama teile tagasi selle palli ja ütlema, et mis siis 2012 kuni 2016 seal Stenbocki majas tehti. No ma ei tee seda, muidugi ma ei tee seda. Ma arvan seda, et me peame lähtuma sellest, nagu ma ütlesin, et kõik valitsused on püüdnud seda Rail Balticut edasi arendada ja nii kiiresti minna kui vähegi võimalik. Tegemist on iseseisvuse taastanud Eestis kõige suurema, mahukama rahvusvahelise investeeringuga. Aega see on võtnud rohkem, kui on esialgselt planeeritud. Mina usun jätkuvalt, et kui täna parandada ka juhtimisskeemi kolme Balti riigi vahel, siis on võimalik liikuda sellega selles tähtes, mis toona paika pandi. Mina olen jätkuvalt väga tugevalt Rail Balticu usku ja see on olnud ka minu initsiatiiv kolme Balti peaministriga kohtudes, et Rail Baltic peab olema peaministrite pilgu all iga kord, kui need kohtumised on. Regulaarselt 3 korda aastas, aga on juba aru saada, et sellel aastal tuleb neid rohkem. Nüüd teie pahandamine idapiiri puhul ja idapiiri arenduse puhul, mina vastupidi ütlen, et minu mõelest on tehtud väga konkreetseid samme sellega edasi minekus ja kui nüüd peatuda, ma võin eksida siin kuupäevas ja ma vabandan teie ees, kas see oli 25. või 26. veebruari 2015 otsus, millal öeldi, et me teame palju idapiiri maksmine maksab. Noh, tagantjärgi tarkus, aga saame ju kõik aru, et see oli tehtud igasuguseid selliseid looduslikke, geoloogilisi, selle maavormide uuringuid tegemata.
tegemata. 2015 mõni päev hiljem tulid Riigikogu valimised peale ja ju oligi seda toona, noh, seda ei olnud ka ajaliselt mõeldav teha. Nüüd on see täiustunud, on tehtud ju ära väga põhimõtteline maa ja pinnase uuring, kuidas sellega edasi minna, ja kindlasti idapiiri arendus ju läheb edasi, et seda on eelmine valitsus teinud ja seda soovib ka tänane valitsus teha. Nii et ma ütlen seda, et idapiiri arendus on kindlasti fookuses. Nüüd see rüütelkonna hoone, mille pärast te muretsete, eks siin tõsi ole see, et võib-olla oleks võinud palju kiiremini selle korda saada. Ühel hetkel pidi sinna tulema riigisituatsiooni keskus, siis ma mäletan eelmises valitsuses see sai ümber hinnatud, et on võimalik teha parema asukohaga riigisituatsiooni keskus, seda enam, et kui arvestada, et rüütelkonna hoone võiks jääda selliseks riigi esindushooneks ja sealt sai ka siis vastav riigi investeering tõstetud situatsiooni keskuse valmimisse. Ma usun, et siin saalis on ka neid poliitilisi jõude, kes ütleb, et rüütelkonna hooned riigi või avaliku sektori rahastusega ei ole üldse mõtet korda teha ja see tuleks, ma ei tea, maha müüa erastada. Minu positsioon on jätkuvalt see, et vast üks kõige olulisem, kui mitte kõige olulisem, kui võtame sellisest asukoha mõttes siin Toompeal, Vanalinnas, Toomkiriku vastas, et see hoone vääriks küll riigi korda tegemist, see vääriks küll riigi investeeringute kavasse kirjutamist ja täna on tehtud ju valitsuskabinetis otsused, et seda protsessi hakkab siis juhtima kindlasti riigikantselei koostöös riigi halduse ja rahandusministeeriumiga, nii et ma usun, et siin me juba aprillikuu lõpuks näeme konkreetsed edasiminekuid ka aasta arvude osas. Ma tean seda, et hetkel seal selline ruumide planeerimine juba ju toimub ja kuidas seda hoonet korda teha, nii et selles mõttes ma teie sellise kärsitusega isegi siin olen nõus. Tuleb siin kiiremini edasi minna ja ma loodan, et olete siis suur toetaja sellele heale ja positiivsele otsusele, mis võiks lähiajal sündida. Aitäh teile! Kalvi Kõva, palun! Aitäh! Ja Jüri, et küsimus selline, et nagu sa ütlesid, siis siin lähiajal tõenäoliselt, et hanked hakkavad nagu suuremahuliselt toimuma ja ehitustöö läheb õige pea käima Rail Balticul. Samas on valitsus võtnud oma plaanidesse siit läbi meediale, olen ma lugenud, et ehitada Eestis välja 2+2 teid, suurendada nii-öelda mustkatte alla viimise programmi, ehk siis tolmuvad teid mustkatte alla. Aga need kõik lähevad sinna ühte sama sektorisse, sellesse ehitussektorisse, et mul on kartus, et meil pole piisavalt võib-olla sellel hetkel tehnikat, tööjõudu ja kas ka seda ressurssi kõik võimaliku täitematerjali edasi, et kas te olete valitsuses ka neid asju analüüsinud, kui olete välja pakkunud, et siin teha veel uusi ja teisi arendusi, ehk siis 2+2 ja mustkatraviteist, või mis on siis valitsuse prioriteet number 1? Aitäh! Aitäh, hea Kalvi! Ära ole murelik või ära karda, et püüame siin koos edasi minna ja ega ma usun, et ka sinul oma piirkonnas, kui sa vaatad seda Kagu-Eestit või näiteks võtame siit suvalise näite Võru maakonda, seal Võru linnakeskust. Eks neid teid ikka ole palju, kus tegelikult riik peaks appi tulema. Räägime näiteks ka nendest transiit teedest, eks ju. Siin on vaja tegelikult minu mõelest riigi tuge rohkem ja ma luban, et ma võtan seda märkust ja seda kriitikat, kui see ka oli selle osa tõsiselt. Nüüd jah, tõesti tänane valitsus on öelnud välja, et tolmuvabad teed rohkem viia mustkatte alla, et see peaks olema suurem ambitsioon, kui see on olnud. Ja mul on hea meel, et viimases riigi eelarves ju sai lisaks sellele nii nimetatud 5 miljonile 10 miljonit juurde pandud selleks aastaks. See on siis 15 miljonit kokku. See loomulikult ei tähenda kõik asfaltkatet, aga mustkatet või nii nimetatud kõvakatet küll. Ja see annab päris palju need kilometrid juurde, kui võtta selliselt jämedalt, väga sellise kirvemeetodiga, siis
kusagil 150 kilomeetrit see võiks anda parendust juurde. Loomulikult oleneb hangetest, aga 100 000 kuskil ühele kilomeetrile võiks kuluda. Nüüd räägime edasi, siis sa tõid murega välja, et noh, kõik kontekstis see Rail Baltic, et mis saab, et tänane valitsus soovib ka neid 2+2 teeühendusi teha. No, ausalt öeldes mulle meenub, et sotsiaaldemokraadid on kunagi öelnud valimistel, et kõik need tuleb teha 2+2 ühendus välja Tallinn-Tartu, Tallinn-Pärnu, Tallinn-Narva. Mina ei ole muidugi teie suuvooder, aga ärge seda ambitsiooni vähendage. Ma arvan, turvalised teed tegelikult on olulised. Nüüd on küsimus, kuidas seda ressurssi saada ja kuidas see jaotub. See on täiesti õige. Üks on looduslik ressurss, teine on ehituslik ressurss, teine kolmas kindlasti masinapargi ressurss. Ma tahan siin kiita rahandusministrit, Martin Helmet. Minu mõelest see julge mõte, millega tema on välja tulnud, vaadates natukene kaugemale võib-olla kui tänane homne päev, ja need era- ja avaliku sektori koostööprojektid, need PPP-d. Me täna juba näeme, täna vist kabinetis keegi mainis või oli juttu ühe ministri, kus ta ütles, et näed, Läti juba liigub see Riia ümber sõit teatud osas, nad soovivad teha PPP-ga valmis. Ma arvan, see on väga mõistlik, et erinevaid siis võimalusi kaaluda ja selles mõttes on ju selge, et ega see Rail Baltic põhiehitus nüüd ei lähe valmis homme või üleomme, et siin on veel vaja hanked teha, nagu te ütlesite ja olete asjaga kursis, on väga õige. Aga eks tuleb tõesti seda, et tuleb A kaaluda, kuidas siis selle maavarade või loodusliku ressursiga on, kuidas meil on võimekus ka üldse meie ehitussektoris, ma pean teedeehituses silmas masinapargis, loomulikult seda kõike tuleb arvestada. Teiselt poolt me oleme, see on suur õnn, et me oleme Euroopa Liidus ühine turg, eks ju, loodame, et siia tuleb siis parima hinna ja kvaliteediga, aga selge on see, et eks see tööd ja tegemist annab rohkem ja nüüd viimane küsimus oli, et missugune on see prioriteet number üks. No prioriteet number ühte riigi eelarves välja tuua on minu arvates võimatu, et prioriteet number üks on Eesti inimeste heaolu, Eesti edasi arendamine, et kui küsida, mis nendes on prioriteet number üks, et no kõik on vaja teha, et maapiirkondes on kindlasti tolmuvavad teed väga olulised, kui me võtame Eesti ühendatavuse, ütleme teiste Balti riikidega Euroopa Liidu keskpaigaga, siis see on täna on see ühendus, mis tegelikult puudub. Nii et mina arvan, kui sest Rail Balticus korra veel rääkida, siis ta kindlasti on enamat kui kiirraute. Ma usun, et see on unistus nii vaimselt kui füüsiliselt ühendatud Euroopast. Aitäh. Ivari Padar, palun. Ja, aitäh. Lugupeetud härra peaminister. Lihtsalt teie vastusele viidates, et ega seda PPP ei ole mingi imelugu. Seda on erinevate valitsuste ajal arutatud ja lõppküsimus on ikkagi see, et mis ta riigile keskpikas perspektiivis maksma läheb. Et siin ei ole nagu mingi sellise asjaga, mida on nüüd järjest taskust välja tõmmatud ja kõiki asju lahendaks. Nüüd, kui rääkida Rail Balticust, siis mis nagu kõrva jääb? Väljaspoolt jääb kõrva erimeelsused. Erimeelsused jälgegi siis täitev juhtkonna tasandil, mida just kui siis leevendavad kolme riigi peaministrid, kes kokku tulevad ja ütlevad niimoodi, et elame sõbralikult edasi. Aga selge aru saada on see, et kusagil on konfliktid sees ja äärelt keeruline aru saada, mis ja millised siis riigispetsiifilised need vastuolud on, millega selle projekti siis nagu lahendamisel tuleb kokku puutuda. Jah, aitäh. Ma kõigepealt tänan. See on tegelikult, võiks öelda, hetkesituatsioonis, ma arvan, küsimus naela pea pihta ja siiralt kohe. Et mis siis see probleem on? Probleem on täna selles, et meil on olemas RBR, mis asub oma peakontoriga Riias, kellel on tütred nii Leedus kui Eestis. Meil on olemas kolme riigi niinimetatud rahvuslikud Rail Balticu ettevõtted, näiteks RBR Estonia. Ja tõsi on see, et minu arvates siin seda juhtimiskeemi saaks parandada ja kui ka arupärijate esindaja härra Indrek Saar selle arupärimise sisse andis, ta ütles ka ju, et inimesed on läinud töölt ära või on minnud ära, on personalivahetus toimunud, millele ka teie viitate. Jah, see on olnud probleem ja kui küsid, et miks mõned inimesed on liikunud ära, võib-olla ongi on see, et juhtimist, ütleme, püramidu juhtimissüsteem pole olnud selge.
kui konsulteerida siin ka Euroopa Komisjoniga, siis ka nemad ütlevad, et juhtimissüsteemi on vaja muuta selgemaks, konkreetsemaks, et on üks selline vastutuskanal või vastutuslüli. Ja see ongi peamine, millega, kui te nimetsite seda kolme Balti peaministrit, millega me püüame siis oma heade ametikaaslastega Lätist ja Leedust tegeleda, et parim juhtimisskeem luua, ma räägin hetkel juhtimisskeemist, kuni Rail Balticu valmimiseni, sest kogu aeg on räägitud avalikkuses, missugune saab olema see opereerimisskeem. See on veel eraldi küsimus. Aga kuni valmimiseni ma arvan, et siin on vaja kiireid samme astuda ja otsuseid teha. Ja see oli ka üks minu ettepanek, kui me siin Eestis kohtusime Tallinnas kolme Balti peaministriga, et püüda tulla siis, noh, ma ei tea, märtsi lõpus või on see aprilli alguses taas kokku Vilniuses ja peale analüüsi, mida on siis kolme riigi taristuministrid teinud, et see teema ära otsustada. Et vastus teile on see, et jah, minu mõelest juhtimisskeem tänases süsteemis ei toimi nii hästi kui peaks ja seda on vaja muuta. See puudutab ühed projekteerivad, ühed teevad ehitushankeid, ühed ehitavad, et see, siin on vaja rohkem sellist ühe katuse alla viimist teha ja ma arvan, et see annab ka parema tulemuse siis ka selles mõttes ajalises või tempo osas. Indrek Saar, palun. Aitäh sõna andmast. Lugupeetud peaminister Ratas, te viitasite oma varasemates vastustes korduvalt sellele, et Rail Balticu kogu projekti kavandamise juures on tegelikult olnud siiamaani viis valitsust. Aga seal on mõningad erisused. Võrreldes nüüd selle viimase valitsusega, mida teie juhite, siis varasemad neli valitsust, ükskõik milline on olnud tehnilistes detailides erinevad nägemused, kuidas oleks kõige parem Rail Balticut teha, on olnud ühemõtteliselt tõepoolest see sama meeskond, mida te kirjeldasite. Ehk siis alati kokku leppinud ja seisnud selle eest, et Rail Baltic tuleks, pidades silmas Eesti võimalusi majandusarenguks ja ka julgeolekukaalutlustel head ühendused Euroopaga on alati olnud prioriteetne. Selle valitsuse signaalid on väga vastuolulised ja sellepärast on ka minu küsimus, et kogu selles läbirääkimistes, mis on keerulised, mis Euroopa Liidu tulevast rahastamisperioodi puudutavad, selle samal ajal kõrval teatab rahandusminister Martin Helme, et Rail Baltic imeb Eesti rahast tühjaks midagi erilist vastu pakkumata. No kuidas te siis näete, kuidas see siis ikkagi tegelikult on? Et kas te tunnete rahandusministri kui siis selle valdkonna spetsialisti tuge ja näete tema pühendumist Rail Balticu täiendavate rahastamismurede lahendamiseks läbirääkimistel? Aitäh! Ma tunnen kõigi valitsuspartnerite tuge sellele, milles me oleme kokku leppinud, seal hulgas ka Rail Baltic valmimisele. Seal hulgas ka ma tunnen tuge, mida täna annab rahandusminister. Ei ole mitte ükski minister kuskil valitsuse nõupidamisel või kuskil mõjal öelnud, et kuule, teeme kuidagi üht või teistpidi austatud või lugupeetud Riigikogu liige Saar, et seda Rail Balticut ei tuleks. Ja see on ühiselt ka ju koalitsioonilepingus mainitud järgnevalt. Juhul, kui Euroopa Liidu järgmine eelarveperiood ei taga Rail Baltic projekti ootuspärast 81% kaasrahastust, vaatame üle projekti tasuvuse, trassi ajakava ning kohalikud peatused. Seni jätkame ka tegevusi, mis toetavad Eesti taristut laiemalt. Ma arvan, et ma olen umbes, ma ei tea, 5 või 10 korda see sama lauset ja seda on sama mõtet öelnud ka eelmises valitsuskoalitsioonis, kus oli meeldiv koostega teiega ja teie erakonnaga, et kui midagi peaks järgnemas Euroopa Liidu eelarves muutuma, näiteks protsentuaalselt, siis on minu kohustus, valitsuse kohustus tulla sellega Riigikogu palge ette ja arutada, mis me siis edasi teeme. See põhimõte on isegi kolme Balti riigi kokkuleppesse sisse kirjutatud. Nii et ma saan aru, mida te ütlete. Jah, üks valitsuserakond ei ole seda toetanud, kui me räägime valimiseesest perioodist,
Aga selge on ju see, et koalitsioonilepe sünnib mingite kompromisside tulemusena ja kompromiss on olnud see, et kui rahastuse protsendid, kaasrahastuse protsendid ei muutu, no ei muutu väga suuresti, siis me läheme edasi. Kui muutuvad, siis see on tegelikult ju küsimus ka Riigikogule, et mis me teeme. Kas see on mahukas riigi panus 7 aasta jooksul? See on mahukas riigi panus 7 aasta jooksul. Seda ei saa eitada. Aga võib ka öelda teistpidi, et kui, ja need on veel kord sellised ju väga ennustuslikud summad, sest ehitushankeid ei ole, et kui Rail Baltic läheb maksma seal suurusjärgus Eesti osas 1,6 miljardit eurot, siis me loodame täna, et 1,3 või sinna lähedale Euroopa Liidu rahastusest peaks tulema, mis on ka muidugi Euroopa Liidu maksumaksja raha. Aga isegi ka 300 miljonit või on see rohkem või vähem, see on täna keeruline ju lõplikult öelda, ka 7 aasta peale. Loomulikult, see on suur summa. Me peame arvestama sellega, et teatud rahastus on ju juba toimunud. Ma pean silmas tänase hetkeni, et Rail Balticu projektiga edasi minna, aga ka tulevikus, jah, selge on see, et ta nõuab suurt rahastust, nii et selles mõttes on ju rahandusministril õige, et 300 miljonit 7 aasta peale, vähemalt 300 miljonit on suur rahastus. Aga ma ei tunneta täna, et kui meil on hetkel see MFF käimas, et ei ole teada, mis on kaasrahastuse protsent, on teada see, mis on ettepanekul paberil, ja paberil on see sama, mis on käesoleval perioodil, et nüüd soovitakse midagi muuta. Kindlasti eraldi debatt minu mõelest, mida ka teie oma arupärimises välja tõite, on need Rail Baltic nii nimetatud lisapeatused. Ja seda ma arvan küll, et selle osas peaks olema heas mõttes julgem, et mitte, et see jääb ainult Ülemiste, Rapla või Pärnu. Ma tean seda, et kokku on selles planeeringus veel 12 kohaliku peatuse asukohad markeeritud ja minu mõelest neid tuleks küll tõsiselt kaaluda. Olgu see Harjumaal, ma ei tea, näiteks Luige või Saku või Kiisa või Asaku või olgu see Raplamaal, näiteks Järvakandi või Kohila või olgu see siis Pärnumaal, Kaisma, Tootsi, Kilksama, Surju või Äädemest, et need on need võimalused, mida sellele trassile siis juurde ehita. See kõik nüüd on lisaraha sellele rahastule, mida mina olen eelnevalt maininud, aga eks see rahastus olenevalt siis peatuses ja ka nendest juurdepääsu teedest on erinev. Aitäh. Jüri Jaanson, palun. Suur tänu. Austatud peaminister, mul on hea meel vaadata või kuulda teie enesekindlaid vastuseid siin arupärimise küsimustele. Et sellest enesekindlust ju Rail Balticu rajamine tegelikult vaabki. Ja mina ei soovi olla teiega kriitiline just sel teemal, et vastupidi, et ma väga loodan, et see Rail Baltic läheb nii, nagu te siin räägite. Aga me ei saa siiski üle ka ümber sellest riigikontrolli auditist ja selle tulemustest ja ei saa ka üle ümber sellest, et meil ikkagi vastutav rahandusminister on sisemise motivatsioonita. Ja kõige tulemusena riigikontroll on ka öelnud, et Rail Baltic võib 5 aastat hiljem valmis saada, kui praegust nende maha jäämustad, et olete ise ka tunnistanud, et 3 aastat on maha jäänud. Sellele vaatamata loodate, et see õige aegselt valmib, ehk siis 2026, kuigi algelt pidi 2024 valmima. Ja nüüd ma küsingi, et kas see juhtimise optimeerimine, ennem siin rääkisite, et peaks nagu selle aitama selleks, aga mis, siis, mis need on need, need mehanismid, mis need juhtimine optimeerimine aitaks seda ülejäänud protsessi kiirendada selles suhtes, et me jõuaks nagu tagasi sellesse planeeritud tegevust aegritta või kuidas? Aitäh! Aitäh teile küsimusest, aitäh hea sõna eest, et mida see siis sisuliselt tähendab? Tähendab minu aru saama kohaselt eelkõige seda, et kolmes Balti riigis on üks ettevõte,
kes vastutab lõplikult lõpp-projekti eest, ehitushangete eest, kes tegeleb ehitamisega. Olgu siin ära öeldud, et kui midagi saab looduses valmis, siis bilansiliselt nii Eestis, nii Lätis kui Leedus ta jääb selle riigi ütleme omandusse või bilanssi. Aga see tähendab keskelt seda, et projekteerimise ja ehitusetapis on see asi juhitud tsentraalselt ühe ettevõtte kaudu. See on see, mida on oma ütleme siis sõnavõttudes ja palves edastanud ka Euroopa Komisjon. See peaks andma kiirust juurde. Nii et peamiselt see on see. Nüüd see on ju nii heas mõttes eestlaslik, et me oleme numbrites kinni, et kas ta valmib 2024 või 26 või ma ei tea 29, et loomulikult see on oluline, aga Eesti on minu mõelest olnud väga tugevalt Eesti inimene raute usku kõige paremas mõttes. Erinevatel ajastutel, aastakümnetel on see kitsarööpaline raute või tänapäeval võimsad Euroopa standardil olevad rauteed, kiirraute. Ta on olnud ikkagi väga tubli abimees Eesti inimestele. See, millest arupärijate esindaja lugupeetud Riigikogu liige Saar mainis, et ei tea, kas siis Pärnusse tulebki või ei tule. No Pärnu inimestel on kindlasti rauteühendus ja rongiliiklus olnud oluline. Ma usun, et on täna ja saab olema ka tulevikus. Tean ka neid inimesi, kes räägivad, kuidas sealt Häädemeeste või Laiksaare kandist kitsarööpalise rauteega sõideti. Nii et mina usun küll, et need jõupingutused, et see raute ühel hetkel saab olema, et ega seda rauteid ei tehta ju 5 aastaks või 10 aastaks, et raute on ikka pigem see taristu, mis jääb aastakümneteks, kui mitte aastasadadeks. Nii et jah, juhtimisskeemis oleks vaja parandada projekteerimise, ehitushangete ehitamise faasis, see on peamine. Aitäh. Toomas Kivimägi, palun. Aitäh, härra juhataja, lugupeetud peaminister. Ka mina olen sunnitud tulema tagasi päeva, millal sa küsisid Riigikogu ees volitusi peaministri ametisse saamiseks. Ja olin minagi murelik koalitsioonileppe sõnastuse pärast, mis ütleme otse välja, mida sa ise oled ka siin tegelikult korduvalt siteerinud, juba avas tegelikult ukse nii-öelda Rail Balticu peatumiseks, kui vähegi selline võimalus tekib. Eks see samad siteeritud lause, et kui Euroopa Liidu poolne rahastamine ei ole vähemalt 81%, siis on peaaegu, et kõik võimalik. Ma olin selle üle tookord väga murelik. Nüüd Pärnus on juhtunud see, et kaasati kompetents EKRE näol ja on kirjutatud koalitsioonileppe ja sinna on saanud sisse selline sõnastus: toetame Tallinn-Pärnu suunalise reisirongiliikluse taastamist. Jutt ei ole Rail Balticust. Toetame Tallinn-Pärnu suunalise reisirongiliikluse taastamist. On Pärnu koalitsioonileppes, mis ei ole küll veel volikogu mandaati saanud, kirjas. Tahetakse taastada seda, mida sinu hea erakonna kaaslane Kadri Simson ministrina kinni pani. Kas sina saad aru, mis toimub? Või on nii-öelda tõepoolest lepitud sellega, et Rail Balticut ei tulegi? Aeg on läbi. Aitäh teile, hea küsija. No nüüd ma tõesti vabandan, et kui veel kuidagi ma olen püüdnud siin kõnetoolis püüda vastata nendele Tallinna linnavolikogu temaatikat puudutavatele küsimustele just selle pealt, et ma olen ka ise ju Tallinna elanik juba mitmendat põlve, aga nüüd ma pean hakkama vastama siis Pärnu linnavolikogu osas. See on muidugi keeruline, aga teil on õigus seda küsida ja nii võib küsida ju kõiki 79 omavalitsust. No kõigepealt Pärnus. No, ma loodan, et see ebastabiilne olukord võimalikult kiiresti saab Pärnus lahenduse ja minnakse edasi kohalikele valimistele tugeva koalitsiooniga, punkt üks. Nüüd te nimetasite vist koalitsioonilepet, mis, ma ei tea, on siis saanud allkirjad või ei ole, midagi seal alle kirjutati. Ma vaatasin rahvusringhääling, kus oli ilus uudis ja inimesed olid rõõmsed ja õnnelikud seal. Aga te ütlete, et toetatakse Tallinn-Pärnu raute ühenduse taastumist. Ma kirjutan kahe käel selle alla. Ega siis, mis te arvate, et nad mõtlevad kitsa rööpades rauted või?
Või mida hobuvankriga nende asjade vedamist? No ma ei usu. No. Ju nad ikka mõtlevad ikka korraliku raudteeühendus, korraliku rongiliiklust. No. Ma saan aru, et teie soovite, et seal oleks fikseeritud Ülemiste Pärnu oluga 38 minutit. No mis see Rail Baltic ette näeb? Ma saan aru, et te tahate viidet selle Rail Balticule. Ma arvan, Eesti inimesed on palju konkreetsemad, pragmaatilisemad, lihtsamad, ütlevad, kui rong sinna Tallinn-Pärnu vahele tuleb, ju siis see on see sama raudteeühendus, millest räägitakse ka täna riigi tasemel. Mina ei ole kuulnud tõesti riigi mõtteid ka, et me teeme Rail Balticu, siis me ehitame veel ühe Pärnu-Tallinn-ühenduse. Ma arvan, et no, see läheb võib-olla küll natukene liiasti. Nii et ärge, täpsustega siis ära, te olete ise ju Pärnu linna volikogu liige, käite aktiivselt, ma olen kuulnud aktiivselt seal alati volikogu istungitel kohal ja saate alati ju küsida seda, mis seal on, kirjalikud küsimused või arupärimiste vormid, ma ei tea täpselt, mis seal on. Aga igal juhul, ma ei, seda kui te küsite, kas teha veel üks raudteeühendus Tallinn-Pärnule lisaks selle reipoolt, no ma arvan, et seda läheb küll palju, teeme parem Rohukülani valmis ja noh, mitu rongi panevad ühel suunal Pärnu poole, aga see ka mõistlik ei ole. Nüüd veel, mis te tahate, te olete jälle selle lause, te ütlesite väga valusa lause, mis mu kõrva kriipis muidugi, et nüüd see koalitsioonileppe, see põhimõtte, te ütlesite, et avas ukse Rail Balticu peatamiseks. No, mina ütlen, et see on õige põhimõtte. Et ma küll ei kujuta ette, kuidas Vabariigi valitsus saab minna edasi, kui protsente muudetakse Euroopa poolt. Et me ütleme, et midagi ei ole muutunud. See on ikka väga tõsine dialoog ja diskussioon siin Riigikogus. Mis siis üldse saab? Ma ei tea, kui see rahastus on. No näiteks fantaseerime. 50-50. No see on kardinaalselt ju teine lähenemine, teised summad. Ma arvan, see on väga õigustatud, on see koalitsioonileppes nii sisse kõrtud. Ja minu, ütlen ausalt, et minu mäletamist mööda on ka see Balti riikide vahelises kokkuleppes umbes sarnaselt määratletud, et kui see noh, kaasrahastuse osakaal muutub, et noh, siis vaadatakse üle. Nii et selles mõttes, et ma saan aru, mida te tahate õngitseda sellist poliitilist ütlust minna rahva ette ja öelda, et näete, et see valitsus avas ukse Rail Balticu peatamiseks. Palun kasutage siis, et te tasakaalustate seda oma sõnumit rahva ees, ka minu sõnu, et mina nii ei arva. Ja siis oleks nagu aus mäng, mida teie ütlete, et näete, see valitsus on halb ja paha, eks? Mina ütlen, et näete, on toimekas ja püüab asju ära teha ja siis ongi hästi. Aitäh! Anneli Akkermann, palun. Suur tänu, härra juhataja, härra peaminister. Et veel 13. jaanuaril tuli Riigikogu liikmete postkasti, aga valitsuse liikmete postkasti, teile ka, kiri, kus on neli rida. Eestile kahjulik Rail Balticu projekt on mõistlik peatada, vältimaks korvamatud kahju loodusele ja majandusele. On taristu arendamisel arukas kasutada olemasolevaid raudtekoridore, nagu on korduvalt nõudnud ka avalikud kirjad ja erinevad ühiskondlikud organisatsioonid. Sellele kirjale on alla kirjutanud, ma ei tea, kindlasti üle 100 ajakirjaniku, luuletaja, kunstniku, laulja, ka teadlase erinevatelt elualadelt. Kas te saate neile öelda, et Rail Balticu ehitamiseks Pärnu kaudu võeti vastu valitsuse otsus 2014. aastal otsesõnu, et nad saaksid aru, et seda protsessi ei pöörata tagasi ja ka Pärnu inimeste jaoks, et seda protsessi ei vaadata ümber ega ei pöörata tagasi ja ei sulgeta. Aeg on läbi, aitäh. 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 No ausalt öeldes, kui te küsite, et kas ma saan öelda, et see otsus oli 2014, mul ei ole küll seda infot praegu, millal see konkreetne aastaarv oli, aga põhimõte on küll see õige, mis te ütlete, et kui hakata rääkima siis nagu selle trassi muutusest, no, mida natukene praegusel hetkel mõnikord ka ju see RBR ja RBE teevad, et leida veel paremaid lahendusi, no eelprojekti, ma ei tea, lõppfaasis, siis mina olen öelnud, et minu mõelest oluline on täna selle eelprojektiga minna edasi ehitusfaasi, sest nii kui me teeme siin ühe jõngsaka sisse või siin muudame tee otsemaks, see on jälle lisakuud. Need asjad on läbi praegu vaieldud, eks ju, nagu ma ütlesin, et mõned avalikud kohtumised on veel ees. Nüüd mina võtan seda kirja ja igasugust signaali väga tõsiselt ühiskonnas ja loomulikult suur investeering, üsna lai raute koridor, kindlasti see tekitab küsimusi, et kuidas me oma loodust hoiame, nii nagu ka Kalvi Kõva siin muretseb, et kas piisavalt on üldse maavarasid ressurssi, see on kõik ju õige.
ja eks nendele inimestele tuleb ka tõsiselt vastata, et hetkel on ju plaanis minu teada, kui me räägime sellest Rail Baltic Eesti Kesk-Lääne-Euroopa raudtevõrgustikuga ühendamisest, et siin planeeritud siis circa 21 kilometrit müratõkkeseinu, üle 80 silda või viadukti, 24 ökovaljadukti meie loomakestele, eks ju, kergliiklustee tunneleid seal circa 8, mis on oluline, et ka kahepaiksete ligipääs seal 80 kuskil. Nii et eks niuksi asju tuleb loomulikult silmas pidada. Nüüd majanduslik mõju, võib-olla ma tooksin ühe asja, ma ei tea, kui palju te tahate seda majanduse alla panna või tahate seda panna keskkonna alla või tahate seda hoopis panna liiklusohutuse alla, aga on siis Ernst & Young, minu teada 2017. aastal analüüsi kohaselt siis liigub 2035. aastal põhilõuna suunal Rail Baltic riikidest circa, no nad arvutavad siis 465-481 miljonit tonni kaupa ja nad ütlevad, et siis selle RB turunduspotentsiaal arvestades sellega, et kaubad liiguvad maantee ja meritsi on kokku circa 13-20 miljonit tonni aastas ja 2035. aastal turu osakaal on seega seal 2,9-4,2% kogu mahust. Ja siis nüüd, kui me räägime sellest Rail Balticust, et on siis vihje see, et just liiklusohutuse osas, et circa 1000 rekkat ööpäevas, isegi on öeldud 1600 rekkat, aga noh, 1000 rekkat ööpäevas võib tegelikult liikuda siis Tallinn-Pärnu, Riia või Tallinn-Pärnu Ikla vahelt raudteele, noh, mis igal juhul peaks A keskkonnasõbralik olema, aga ka B tagama liiklusohutust. Aitäh. Andres Sutt, palun. Aitäh. Ja peaminister, ma jätkan rahastuse teemal. Rail Baltic on kindlasti kõige olulisem infrastruktuuri projekt, mida me hetkel arendame pikaajalises vaates. Ja te vastustest kõlas nagu läbi sellist ebakindlust, et kui palju see rahastus ikkagi on tagatud ja kas see rahastuse proportsioon Eesti ja Euroopa Liidu vahel säilib. Minu arusaam erinevatest Euroopa Komissiooni ka vestlustest ja vastustest on see, et seda proportsiooni ei ole mitte keegi soovinud avada. 85% on see, mis tuleb Euroopa Liidu rahastust, sõltumata sellest, kas me räägime järgnevast eelarveperioodist või ka ülejärgnevast eelarveperioodist. Et kuidas teie arusaam selles küsimuses on? Aitäh. Aitäh teile. No vaat see ongi nüüd huvitav, et teie ütlete, et niisugused ebakindlad vastused, siin jälle öeldi, et kindlad vastused, ka opositsiooni poolt võtta seda kinni, kuidas see on, aga eks ilu ongi vaataja silmades. Tähendab, kõigepealt ütled, et see on kõige olulisem projekt. No ma ei oska öelda, kas see nüüd kõige olulisem on, aga ta on oluline kindlasti, üks väga-väga oluline projekt. Ma lihtsalt siia kõrvale panen, et me ei saa üle ka ümber sellest elektrivõrgu sünkroniseerimisest. Mina loen seda ka väga oluliseks projektiks, et Eesti elektrivõrk, Läti ja Leedu saaksid sünkroniseeritud. Ja siin me teeme tegelikult päris head minekut juba selles MFF-i perioodis. Nüüd teie küsimus, et kas on siis olnud kuulda selle nii nimetatud CEF-i protsendi muutusi, et kas ta võiks olla ka midagi muud kui 85-15. Ma ei tea, et praegust on, noh, selge on see, et Riigikogu teeb oma tasandil neid läbirääkimisi. Mina teen oma töö või ametikaas tasandil neid läbirääkimisi. Mul ei ole praegusel hetkel pandud mitte ühtegi teist protsenti laua peale, kui me räägime CEF-ist. Aga kui me räägime üldse kaasfinanseerimisest, siis neid protsent on siin väga erinevaid pandud. Näiteks alles iljuti ma võitlesin ju seal Brüsselis ühtekuuluvuspoliitika.
pandi 45% Eesti kaasfinantseeringuks. Ma ütlesin, et ei, et me kuidagi ei saa sellega nõus olla. Elujärg on paremaks läinud, jõukus on tõusnud. Kolmekordne hüppe 15-45, et see ei ole mõistlik. No nüüd õnneks on nad toonud selle alla. Härra Sutt, kuulake ka, see ei ole enam 45, kui teiega räägite oma ametiga, nüüd see on 35. Aga ikkagi, ma arvan, et me peaks võitlema, et veel väiksemaks seda tuua. No räägime edasi. Ega see ei ole ainukene protsent, mille eest me seisame. Võtame näiteks Euroopa Liiduse rahastus, mis on seotud maaelu küsimustega, põllumajandusküsimustega, maaelus näiteks. No siin samamoodi mina arvan, et me peaksime seisma selle eest. No hetkel on välja pakutud see, nagu te teate ju väga hästi, 55%, 45%. No siin tuleb samamoodi, ma arvan, sellest seista, et seda kaasrahastust vähendada. Ega see, et ühel hetkel öeldakse meile, et ka CEFis me vähendame kaasrahastust, et siin tuleb, ma mõtlen, seda positsiooni hoida ja kaitsta. Aga see ei tähenda seda, et see on lõpuni kokku lepitud. Nagu ma ütlesin, et me ei tea üldse, kui suureks MFF saab. Ja ma tuletan siin meelde neid mõtteid, kui viimati oli võimalus olla Euroopa Liidu asjade komissioni ees, just kui ma läksin sinna ülemkogule, ma ütlesin ka seal sellise lause, aga see Euroopa Liidu eelarve maht, mõned ütlevad, et see on 1,0%. See ju võib kaardid täielikult ümber mängida, kui see nii jääb. No muidugi te raputate pead, tunnetate seda Euroopa Liidu fiskaalpoliitikat paremini oma eelnevast, aga ma ütlen, et seal on riigid täna, kus ütled 1,0%. Neli riik oli ülemkogus viimane kord. Ütlesid 1,0 ja mitte grammigi rohkem. Et võib-olla me tõesti päeva lõpus ütleme, et soomlast ettepanek vaata, et oli veel õite hea. 1,07, nagu me mäletame, eks ju ka siis öeldi, et see ei kõlba ja noh, Eesti on siin hoinud positsiooni ikkagi, et me peame sellist Euroopa Liidu tugevust hoidma, uusi initsiatiive, noh, me oleme öelnud, et see võiks olla 1,16. Võtame need kõik need digilahendused, keskkonnasoovid, piiride kaitse, turvalisus, kaitsepoliitika. Euroopa Liit on kogu uusi ambitsioone. Mulle väga meeldis minu hea ametikaaslase Luksemburgi peaministri ütlus seal sissepääsul või sellel nii nimetatud doorstepil, et ühelt poolt me ütleme kogu uued ambitsioonid, Euroopa Liit peab olema ambitsioonika, mis ütleme, aga vähem raha, aga vähem vahendeid. Noh, seda on, teate ise, väga raske kokku panna, et nii ei saa. Nii et vaatame, aga ma olen nõus sellega, et seda proportsiooni tuleks igal juhul hoida ja ma tänan siin teie toe ja koostöös, see on oluline praegust. Mart Võrklaev, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud peaminister, et kuulates teie vastust kolleeg Kalju Kõvale, siis ma järjekordselt kiidan teid selle entusiasmi eest, mis te ütlesite, et tuleb kohalik teehoiu raha tõsta. Aga ma siiralt loodan, et see entusiasm ei kao ära meil siin õigepea riigieelarve strateegiat arutades või 2021 riigieelarvet arutades, sest et elu on näidanud, et kohalikust omavalitsust tean seda hästi, et see raha ei kata isegi tavalist hooldustoetust ära rääkimata siis teed investeeringutest, aga küsimuse juurde, et väga entusiastlikult rääkisite ka kohalikest peatustest. Olles oma eelneva tööjooksul palju suhelnud projekteerijatega ja kogu selle RB meeskonnaga, siis jah, lõpuks need kohalikud peatused oli nõus projekti joonistama, aga alati käis sinna juurde lause, et on vaja ka valitsuse ja siis riigipoolsed suunist ja otsust, et need ka valmis ehitatakse. Ehk et hästi konkreetne küsimus, millal tuleb nüüd reaalne otsus valitsuse poolt, et need peatused valmis ehitatakse ja samamoodi rongide osas, et peatused võivad olla, aga rongide otsus tuleb ka teha ja see tuleb ette pikalt teha. Aitäh. Aitäh teile. No jah, aitäh selle hea sõna eest, et eks elu olegi muste valge, üks ütleb ühte, teine ütleb teist ja ju see tõde on kuskil seal, nagu öeldakse, kirikesek küla. Aga mis ma tahan öelda, et jah, kohalikud omavalitsused. Et teate isegi, et viimastel aastatel on Eesti kohalike omavalitsusi võetud väga tõsiste partneritena. Ei ole nii, et me ütleme riigina, et teeme mingid muudatusi ja siis kohalikele omavalitsustele rahastust ei anna. Noh, ju te ise väga tubli endise kohaliku omavalitsuse juhina tunnetate, et need otsused, mis siin on tehtud viimase 2-3 aasta jooksul, on annud KOV-idele ikka väga palju lisarahastust. Alustame sellest tulumaksuprotsendi tõusust ilma ülesannete panekuta.
võtame alushariduse, kus me oleme toetanud riigi poolt lasteaiaõpetajate palkade tõusu ja lisamaksmist. Ma usun, et need on aidanud tegelikult KOV-e. Nüüd see teede osa on tõesti minu jaoks ka positiivne, aga nüüd te tulite muidugi ühe valusa teema juurde, milleks on RES ja riigi eelarve tulevikus. Ma saan aru, et me räägime praegu Rail Balticust, aga ma ei saa kuidagi ümber minna tänasest majandussituatsioonist. Vaadates ka siin välisturgude uudiseid, te olete kindlasti kursis, minu teada Wall Streetil näiteks peatati esmaspäeval 15 minutiks kauplemine. Jutt on muidugi eeskätt sellest, mis maailmas toimub koronaviiruse raames. Ja kindlasti see on, ma arvan, see omab mõjusid majandusele, finantsturgudele. Nii et mul on hea meel, et siin rahandusminister on heas mõttes haaranud härjal sarvist. Meil on ka kabineti otsus, minu teada täna kell 3 on ta kokku kutsunud võimalikult laia pintse koosoleku, sealhulgas ka Eesti Pank, et arutada siis neid võimalike majandusmõjusid ja ka fiskaalsed mõjusid. Nii et öelda täna, et näete, eelarve saab olema selline veres, et see võib päris palju tegelikult kaarte segamini lüüa, see tänane situatsioon, mis maailmas toimub. Nüüd tulles teie küsimuse teise poole juurde, nagu te küsite, et millal saab täpselt teada konkreetselt, kui palju peatusi, konkreetselt mitu rongi, hetkel me veel selles staadiumis ju ei ole. Et nagu ma ütlesin ka, et eks ju eelprojekteerimine on lõpufaasis, mina olen öelnud, et me võiks seal kuskil 17 projektiga edasi või objektiga edasi minna nii, et võtta selle eelprojekti ikkagi aluseks, et minna siin väga kiiresti ehitushangetesse sisse. Aga loomulikult, eks ühel hetkel see teema lauale tõstatub, et kui on MFF paigas, kui on ikkagi paigas uus juhtimisskeem, et kuhu neid peatusi teha, et siis tuleb ka ära otsustada ja mina isiklikult toetan, et neid peaks kindlasti olema neid kohalike peatusi rohkem, kui me räägime ainult ülemistest Raplast ja Pärnust. Igal juhul rohkem. Ja siis ma usun, et siin kindlasti tuleb ka nõu pidada ja kahekõnet pidada Riigikoguga, et kuidas siis Riigikogu seda asja näeb. Aga jah, täna veel see faas kindlasti ei ole. Aitäh. Kristina Šmigun-Vähi, palun. Ja aitäh, lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud peaminister. Mul jäi siin kõrvu, et te mainisite ühes vastuses, et Rail Balticu siis raute, kas saab valmis 2024 või 2026 või 2029, et teie niukest ajalist probleemi üldiselt ei näe. Aga minu küsimus on, et kas viivitused võivad seada ohtu Rail Balticu rahastuse, et kui me teame, et suurem osa rahast ikkagi tuleb Euroopa Liidu ühisrahastusest, et järsku võidakse selg keerata kõigele. Aitäh. Aitäh. No kõigepealt loomulikult, et mida rohkem me suudame rahastust kasutada ära ka selles perioodis, seda parem. Et ka siin peame veel kiired olema, et me ei saa öelda, et 2020 tärme enam pinguta vastupidi, et ma tean seda, et Eesti teeb täna kõiki pingutusi selles osas, et leida ka sellest perioodist veel lisa eurosid, lisa miljoneid selle projekti valmimisse. Mina ei öelnud, et kas Rail Baltic saab valmis üks, teine või kolmas aasta, nendest on räägitud, aga selles mõttes, et see mure koht, mis te ütlete, on loomulikult täiesti olemas, et kas täiesti selg pööratakse, ei, seda ma ei usu. Aga ma arvan, meil on tark ise täna käituda nii, ma ütleks, kiiresti, loomulikult me ei saa teha üle jala otsuseid, aga nii kiiresti kui võimalik. See oli ka see, mida ma ära Jaansonile vastasin, et eeskätt see juhtimisskeem natuke hakkab pidurdama meie tegevus, et saada mitte ainult järnevast perioodis, vaid ka selles perioodis rahastust. Öelda täna 9. märtsil 2020. issand aastal, et mis kuupäev täpselt saab olema selles suurimas projektis, rahvusvahelise investeeringute projektis, eks ta üsna keeruline ole, sest muutujad on rohkem kui üks, aga jah, hetkel ma ka ju arupärimises ütlesin, et me töötame selle nimel, et ta tähtajaks valmis saab. Aitäh.
Riina Sikkut, palun! Aitäh, hea esimees! Hea peaminister! Olgu siis tegemist kõige olulisema infrastruktuuriprojektiga või ühega olulistest infrastruktuuriprojektidest, et selline asi saab ju päriselt teoks saada ainult tingimusel, kui kogu valitsus ühtselt selle nimel töötab. Et kahtlemata MKM, Keskkonnaministeerium, Rahandusministeerium kõik peavad panustama, et sellisel skaalal asi päriselt realiseeruks. Kui ametlikult on hinnatud ülalpidamiskulusid umbes 10 miljoni euro kanti hiljem, siis Martin Helme omal ajal on intervjuus öelnud, et vähemalt 50 miljonit eurot. Et kui tema oli küsinud, et kus see lisaraha võetakse, oli ta saanud vastuse, et asutusi pannakse kinni ja dotatsioone tõmmatakse koomale, praamipileti hind Saaremaal läheb kallimaks, rongipileti hind läheb kallimaks, bussipileti hind läheb kallimaks, bussiliine hakkab maakondades vähemaks jääma, veel rohkem päästekomandosid tõmmatakse koomale, veel vähem politseinike hakkab oleva tänavatel. Et kas te oskate öelda, et milline on prognoos ülalpidamiskulude osas ja kas rahandusminister on siis võrreldes oma varasema intervjuuga seisukohta muutnud ja ta näeb ikkagi Rail Balticus olulist projekti, kuhu tema peab ka andma panuse, et see teostuks? Aitäh! Aitäh teile, et te kavalad kasutate nüüd ära, loete siin ühe poliitiku sitaadid ja vastused välja, ei täpsustaneks, millal see on antud, aga seda võimalus mul ei ole jälle tagasi küsida, aga loomulikult ma vastan sellele, et kõigepealt ma tahan öelda seda, et rahandusminister Martin Helme kindlasti töötab nagu valitsuse ühiste eesmärkide huvides, nii nagu ka mina ja ka nagu Isamaa. Et eks olegi ju erinevad poliitilised soovid ja põhimõtted olnud enne koalitsioonileppe sõlmimist ja see ei ole midagi halba, see on vastupidi hea asi, et on erinevad maailmavaated ja erinevate maailmavaadete põhjal püütakse panna kokku, eks ju koalitsioon ja täna see koalitsioon on sündinud. Hea koalitsioon, väga hea koalitsioon on sündinud. Ma usun, et te ka siin nõustute minuga. Ja küsimus on nüüd selles, et kes, kui, kuidas ja mis määral töötab selle nimel, et see Rail Baltic valmis saab. Et, nagu ma ütlesin, et minu mõnest töötavad kõik selle nimel, ma ei näe keegi, et paneks praegu jalga taha, aga ma ütlen jätkuvalt selle, et kui muutub rahastuse põhimõtted, siis tuleb tõsiselt selle peale vaadata, et mis me edasi teeme. Kas ülalpidamiskulud? Jah, ma tean ka seda, et siin rohkem, ma arvan, kui poolteist aastat tagasi öeldi, ma mäletan ka seda 10 miljoni juttu, et see on cirka 10 miljonit. Kogu aeg need summad täpsustuvad, eks ju, et kui öelda nüüd täna arupärimiste, kuna arupärijad ei küsinud konkreetselt ülalpidamiskulusid, muideks ju teie enda fraktsioon küsis seda, et ma ei tea, miks te ei pannud seda ülalpidamiskulude küsimus sisse. Oleks täiesti võinud panna, oleks väga huvitav olnud selle üle siin viimaste andmete põhjal diskuteerida. Olete ise ka siia alla kirjutanud. Aga põhimõtteliselt, eks midagi tuleb ju raute kasutustasust tagasi, kui palju siis rauted hakkavad kasutama. Eeskätt ma pean siin loomulikult silmas kaubavedusid ja kaubaronge. Loodame, et võimalikult palju. Vot see on nüüd see küsimus, mida ma vastasin, et kas me suudame saada selle ühise sellise juhtimise alla peale RB valmimist või ei, sest see on minu mõelest ladusa rauteliikluse jaoks ääretult oluline. Kokkuvõttes, mis ma tahan öelda, et ega nende taristu ja ühistaristu projektide puhul me näeme ju alati doteerimist, peaaegu alati, kui me teeme niisuguse riiklike suuri investeeringuid. Olgu see suursaartega ühendus, seal on doteerimine, piletihinnas on doteerimine, eks? Nii et kas, kui küsimus on, kas see tuleb täpselt nulli või mitte, et eks seda majandusmudelit ka kohe uuendatakse, et kui teete selle kohta arupärimise või tõesti teil on küsimus, ma võin need andmed siin uuendada ära ja paluda teile saata, et kuidas on need ülalpidamise. Teate, ma teengi nii, kui te lubate, et siin vastu ei protesti, et ma palun, et need ülalpidamiskulude arvestused, ütleme, märts 2020 seisuga teile saadetakse ja kui lubate, pannakse mind ka sinna siis siia reaal. Aitäh teile. Aivar Sõerd, palun. Aitäh, austatud peaminister. Vaat kui tore, te lubate saata andmeid. Te mulle ka saatsite iljaaegu andmeid. Ma küsisin konkreetselt ehitusetappide kohta. Tuli see tabel, aga see on niivõrd vähe ülevaatlik ja
vähe detailne, et seda on, noh, tahaks saada natukene detailsemalt, et andmed võib-olla oskate kohe mulle vastata. Pigem see vastus, mis te saatsite, see süvendab kahtlust, et selle finantsperioodi, mis praegu käib, vahendeid ei õnnestu ära kasutada, kuna maha jäämus on väga suur. Ma vaatasin konkreetselt nüüd käesolevat aastat ja siit ei loe välja rohkem kui seda, et 20 miljonit on ehitusi. Siin on see sama palju räägitud Saustinõmme viadukt, siis üks ristmeväli ja üks või kaks, raske välja lugeda, ökoduktiga ja kõik, kogu lugu. Et, aga selle, ma saan aru, aastaks 2022 on 165 miljonit vaja ära kulutada. Et kas saaks, või oskate kohe öelda, mis ehitused sel aastal on? Aeg on nende, juba ammu läbi. Ja ega see tempo liiga kiire ei ole äkki, ehitustempo. Jah, aitäh. Taas kord ma pean ära Sõertile ütlema, et me oleme teiega täiesti ühel meelel, kui me räägime ehitustempost. Ka mina soovin, et see ambitsioon kiirus osas oleks palju tempokam, nii et siin olen teiega täiesti ühel meelel. Ma tõesti võib-olla ei öelnud oma headele ametikaaslastele, et ei tasu saata Riigikogu liikme Aivar Sõerdile selliseid üldiseid põhimõtted, et see tuleb saata detailne, sest te olete alati olnud väga detailne just rahaasjades ja sellistes eurodes. Ma palun, et see teda detailsusastete ambitsiooni tõstatakse märgatavalt. Ja kõik info, mis täna riigil on, seoses 2020. aastaga rahakulutusega teile edastatakse nii kiiresti kui võimalik. Nii et ma vabandan teie ees, kui see ei ole olnud piisavalt detailne. Kui te küsite, kas ma suudan teile sendi pealt täna öelda, kus 2020 raha läheb, siis lubage mulle, et ma vaatan korraks veel oma viimased andmed üle ja see detailne info saab teile edastatud nii ruttu kui võimalik. Nii et võtan selle kriitika täiesti sisse, et te ütlete, et see ei ole olnud piisavalt detailne. Võib-olla oli ka minu süüd, et ma ei olnud ametnikele, et ei ole vaja siin mingid üldpõhimõtted, et ära sõetab alati väga detailselt asja. See on õige lähenemine, nii peabki olema. Aitäh. Katri Raik, palun. Hea eesistuja, hea peaminister, sõidan iga nädal mitu korda Tallinna ja Narva vahel ja rõõmustan rongiga. Ja rõõmustan väga selle üle, et rongiliiklus on läinud aastaga 20 minutit kiiremaks. Ma natuke muras Pärnu inimeste pärast, sest mõned aastat tagasi oli juttu Lelle ja Pärnu raute juppi ümberehitamisest, mis oleks kiirendanud liiklust, oli 17 miljonit väidetavad see suurusjärk. Samas otsustati toona panna raha Pärnu lennujaama. Nüüd ei ole Pärnul palju lennuühendus, mida oligi arvata, aga inimeste pole ka kiiret rongi, näpäeval 10 aastat ootama. Aga milline on teie seisukoht, on Pärnuga nii nagu on, milline on teie seisukoht Tartu, Narva teiste suundade suhtes? Mida plaanib valitsus teha, et me saaks kiiremini liikuma? See on väga oluline, ka 20 minutit, nagu te väga hästi teate, ka 10 minutit on suur ajavõit. Aitäh teile küsimusest. Tõsi, see oli sotsiaaldemokraatliku erakonna, toonas IRL ja Keskerakonna koalitsioon, kes otsustas, Lelle Pärnu tuleb praegu sulgeda ja tuleb pingutada, et seda investeeringut hetkel pole sinna mõtet teha sellesse raudteesse. Tõesti, seal vist jupiti oli kiirus isegi langenud seal alla 60 kilometri tunnis, kui mitte veel madalamale. Ja Pärnu lennujaam oli tõesti toonase koalitsiooni soov, et see saaks sinna sisse kirjutatud. Kui ma ei eksi, ma arvan, üks 20 miljoni euroga või suurusjärk 20 miljonit. Minu teada see raha ei ole täna realiseeritud lõpuni. Seal on ka vaidlused vist lähikinnistute osas maade küsimuses ja selles ehituses. Aga mina küll usun, et kui see raha ühel hetkel realiseeritakse, et see aitab Pärnu ütleme sellisele kui turismipiirkonnale palju kaasa. Nüüd teie küsimuse teine pool, te ütlesite, et Tallinn-Tartu raudteühendused ja teised, et mis on siin plaan. No valitsusel on olnud ju konkreetne plaan, võtame siis sel... Ja tuleb tunnistega kahjuks väga palju neid näiteid ju ei ole. Et kui me võtame viimased 30 aastat, siis me näeme, et neid lisakilomeetreid raudteedesse on tulnud ikka ääretult vähe. Ongi vist olnud Koidula. Meenub mulle Koidula piiripunkt ja siis meenub mulle ausalt öeldes Riisipere turba. No see oli tore. Kui see sai avatud,
see cirka 6 kilomeetrit. Turbas oli ju palju inimesi, kes ütlesid, et nad pole, ma ei tea, 25 aastat reisirongi näinud. Nii et mina arvan, et see oli väga õige samm, et see Turbasse sai viidud see, ja kui te küsite edasi, siis plaan on edasi ikkagi minna Rohukolle suunas, et rongi liiklus taastada, eks ju, Tallinn-Haapsalu liinil ja minna sealt edasi Rohukülani. See on ka Hiiumaale väga oluline, et ma toetan seda. Nüüd, kui te küsisite veel, siis Tallinn-Tartu, Tallinn-Narva, mis siin valitsus on soovinud teha ja kindlasti teeb, on nii palju kui võimalik kiirust tõsta, reisirongide kiirust tõsta. Teine suur teema on minu mõelest seotud keskkonnatemaatikaga. Näiteks ma olen endalt küsinud järjest rohkem ja rohkem ja ma tänan siin keskkonnaministrit Rene Kokko, kes tõesti selle eest väga tugevalt seisab. Miks me võiks teha otsuse, et me viime näiteks teatud osa rongiliiklusest? No me oleme teinud otsuse, et see peaks olema elektrifitseerida. Ma täiesti kaaluksin vesiniktehnoloogia peale. Ma olen kohtunud Eesti ettevõtetega, nad on öelnud, et teatud miljonid nendesse samadesse Elroni rongidesse annavad võimaluse viia need rongid vesiniku peale. Nii et see keskkonnadimensioon ja see Eesti enda nagu võimekus ja potentsiaal siin, ma täiesti seda kaaluksin tõsiselt, kui te küsite, et mis plaanid seal on. Ma ütlen, see on üks plaan, kindlasti üks plaan. Et noh, ühelt poolt me oleme öelda elektrifitseerida, aga teiselt poolt ma ütleks, et võib-olla tuleks veel samm edasi minna. Ja ma toetan seda vesiniktehnoloogia aspekt. Nüüd edasi, mis veel on? Noh, valitsus on ju otsustanud 6 uue rongi ostmise. Noh, ma võib-olla eksin siin, aga ma arvan, et hetkel on kuskil 38 praegu või midagi nii, sinna suurusjärku. Et 6 uut rongi veel osta sinna lähiaastatel, sinna parki kindlasti. Nagu te tõite ka välja, nendest mõni saab olema kasutuses, eks ju, Tallinn-Tartu või Tallinn-Narva vahel. Need peamised suunad. Aitäh. Helmen Kütt, palun. Suur aitäh, austatud eesistuja, lugupeetud peaminister. Mina olen ka raudteusku ja väga tihti sõidan Viljandi ja Tallinna vahet rongiga, nii et lausa kõrv kuul puhkab, kui te räägite rongiliiklusest nii ellalt ja hoolivalt. Aga kuulates Rail Balticu teema arutelusid, mul tekkis hoopis küsimus siin saalis istudes ja võib-olla kõik seda teavad, aga mina ei tea ja võib-olla mõni pealtvaataja ehk siis ka jälgija ei tea seda. Et kui nüüd peakski juhtuma, et see rahastamise või suhe muutub, see on 2% ja siis tuleb kaaluda, mis saab edasi. Ja kui edasi peaks olema selline otsus, et seda ei saa ehitada, sest kulud on riigile liialt suured, siis mis see tähendab Eesti riigile? Ja te võite mulle ka kirjalikult vastata, kui te ei tea, et ei tarvitse pärast küsida, et kas ma olen väga solvunud, kui te kirjalikult vastate. Võite vastata, et mis see tähendab Eestile sel juhul juba kasutatud vahendite osas, kas need tuleb sel juhul tagasi maksta või kui see muutus tuleb Euroopa Liidu poolt, siis see jääb nii nagu on. Et mis on see kaasa endaga? Aga siis toob, kui siin on sellised kõhklused ja noh, ka osapoolte vahel ei ole päris ühtset kindlat seisukohta. Aitäh. Aitäh teile. No, ma olen Nõmme poiss ja võib-olla sellest tuleb see, nagu te ütlesite, see armastus ja hellus selle rongiliikluse vastu, sest Nõmmel on alati olnud see ühendus, olgu see Rahumäelt või Hiiult või Nõmmelt, noh, Balti jaama suunas oluline. Nüüd, mis see võib tähendada? See on hea küsimus. Ega sellega on põhimõtteliselt ju, nendesse dokumentidesse on sisse kirjutatud, ka Euroopa Komisjon on olnud üks pool, kus me oleme öelnud, et noh, rahastuse põhimõtte peaks olema sarnane. Nüüd, kui, noh, põhimõtteliselt tegelikult see on väga õigustatud küsimus. Siin oleks vaja siis nagu väga juriidilist analüüsi. Juhu kõige kergem vastus on, et see tähendab siis Euroopa Komisjoniga läbirääkimisi. Et kui see muutub, et kas see tähendab, ma ei tea, noh, teil on õigustatud küsimus, ma ei tea, kas trammiliiklus Tallinnas keskusest lennujaama tuleb kinni maksta, ma ei tule, eks ju. Kas Saustinõmme tuleb kinni maksta või ei tule, noh. No, nii et eks see kindlasti tähendab siis mingid uusi, täiesti uuel platformi läbirääkimisi. No Eesti ei tööta selle nimel praegu. Eesti töötab selle nimel, et see ühendus saaks valmis. Kui küsida, kas selline süva mingi juriidiline analüüs on tehtud, noh, vaevalt, et on tehtud. Kui soovite, paneme, noh, kindlasti on paluda selle bürokraatia masinavärgi tööle panna, eks ju, midagi see tähendab maksab, aga kui Riigikogu liige palub, saab selle ära teha, nii et saab selle ilusti teile saata.
Aitäh. Aga andke siis teada, kui soovite. Jaak Juske, palun. Lugupeetud esimees, hea peaminister. Te teate kindlasti, et selle aasta sügisel saab 150 aastat Balti raute avamisest, mis tegelikult pani aluse paljuski kaasaegsele Eestile ja aitas kaasa, et eestlastesse üldse linnarahvas. Nüüd, et Eesti riik püsima jääks, on oluline see, et kriitilisel hetkel meie tiitlaste väed jõuake kiiresti Eestisse. Ja siit küsimus, et kui palju on Rail Balticu planeerimisel arvestatud sõjaväevajadustega ja kas on plaanis ka taotleda toetus Rail Balticule Euroopa Liidu plaanitavas sõjalise mobiilsuse eelarvest ja mis seis üldse Euroliidu eelarve läbirääkimistel on sõjalise mobiilsuse eelarvega, kas see summa on ikka lõpuks eelarve kavas ja kui suur see summa saab olema? Aitäh! Aitäh, no ära Juske, kindlasti ajaloo teadmustega ma teiega ei konkureeri ja alati kuulan suure huviga, mis te ütlete ja püüan talletada seda. Ja minust te olete Facebookis ka väga aktiivne, nii et ma olen selles igal juhul tänulik. Nüüd see sõjaline mobiilsus, kas on arvestatud? Jah, on arvestatud. Kas on arvestatud rahaliselt? Jah, mingites esialgsetes prognoosides on arvestatud, et ka Eesti võiks sealt saada teatud rahalise panuse. Ma pean silmas see 213 kilometrit. Kui te küsite, kui palju on see hetkel üsna tagasihoidlik, noh, ütleme, suurusjärk on mõeldud, et see võiks olla suurusjärgus seal, ma ei tea, 30 miljonit 7 aasta peale. Kui te küsite, et mis seisus on sõjalise mobiilsuse osa täna Euroopa Liidu eelarves, siis lühivastus on seda eelarvet pole kokku lepitud, nii et pole mingis seisus. Kui seda täpsustada natukene, ja ma kindlasti olen seda valmis tegema, siis no, viimases ülemkogus oli ju neid ettepanekuid erinevaid laual. Mida tehti, kuidas seda eelarvet kokku leppida? No, oli ka neid ettepanekuid, mis sõjalist mobiilsust ei näinud, et enam üldse. Nii, et, no, nii see seis praegu ongi. Aitäh! Aitäh! Kuna igale Riigikogu liikmel oli üks küsimus ette nähtud, siis Aivar Sõerd jääb teisest ilma ja rohkem peaministrile küsimusi ei ole. Aitäh! Ja nüüd, kui on soovi, siis on võimalik avada läbirääkimised. Aga mulle tundub, et selleks vist soovi ei ole. Ma tänan, lõpetame selle arupärimise käsitlemise. Aitäh, härra peaminister, ja järgmine päevakorrapunkt number 2 on Riigikogu liikmete Heidi Purga, Erki Keldo, Aivar Sõerdi, Vilja Toomasti, Anneli Akkermanni, Signe Riisalo, Urmas Kruuse, Toomas Kivimägi, Joko Alenderi, Kristiina Šmigun-Vähi ja Liina Kersna 27. jaanuaril esitatud arupärimine Eesti Keele Instituudi kohta. Ja palun siia kõnepulti arupärijate esindajaks siis Riigikogu liikme Heidi Purga ja siis talle vastab haridus- ja teadusminister Mailis Reps hiljem. Aitäh, lugupeetud eesistuja, head kolleegid! Tõepoolest esitasime 11 reformi erakondlasega haridusministrile, haridus- ja teadusministrile Mailis Reps 27. jaanuaril käesoleval aastal arupärimise Eesti Keele Instituudis toimuvate ümberkorralduste kohta. Ja on teada, et vahepeal on asjaolud kahtlemata olnud muutunud, aga sellegi poolest ootame Mailis Repsilt vastuseid küsimustele number 1 näiteks, milliseid rakenduslikke tegevusi plaanib Haridus- ja Teadusministeerium loodavasse keeleametisse üle viia. Teiseks, mida Eesti Keele Instituudist lahutada saaks, kui kogu rakendustegevus, näiteks sõnaraamatute ja muu keelerakenduste arendamine põhineb Eesti Keele Instituudis tehtavatel teadusuuringutel. Kolmandaks, mida tehakse Eesti Keele Instituudis valesti, et olemasolevat on vaja ümber korraldada. Neljandaks, kuidas aitavad need muudatused kaasa Eesti keele positsioonide tugevdamisele. Viiendaks, milliste seniste eelarvekulude arvelt moodustub niinimetatud uue loodava keeleameti eelarve.
Kuuendaks, kas ja kui palju on kavas vähendada Eesti Keele Instituudi eelarvet? Ja seitsmendaks, millist lisandväärtust annab Eesti Keele ametkondlik ümberkorraldus? Aitäh! Aitäh ja palun siia kõnetooli siis haridus- ja teadusministri Mailis Lepsi. Palun! Lugupeetud Riigikogu esimees, head Riigikogu liikmed, head arupärijad, tõesti vahepeal võib-olla on mõned asjad täpsustunud siin, aga siis vastan neile, mis te küsisite. Kõigepealt on esimese küsimusele vastusena võiksime tagasi siis minna Keeleameti ülesandede määratlemisest. 16. jaanuaril käesoleval aastal toimus Vabariigi Valitsuse kabineti istung. Ja seal tehti siis nii ülevaade Rahandusministeeriumi poolt tellitud auditist, Haridus- ja Teadusministeeriumi ja Rahandusministeeriumi ühisest ekspertist, kes on võetud siis sellise ümberkorraldusi ülevaatama ja ministeeriumi ekspertitest ühiselt peale. Arutelusid otsustati, et keelinspektsiooni asemel keeleameti loomine on igati õigustatud. Loomulikult see edasi tähendab seda, kuidas ka Riigikogu sellesse suhtub. Aga seal juures siis eraldi rõhutati üle, et Eesti Keele Instituut säilib iseseisvana ja oma rollis. Keeleametisse liiguvad lisaks Keeleinspektsioonile Keele ja ametisse liiguvad sihtasutus Arhimeedese keele valdkonna stipendiumid, tunnustusüritused ja samuti on keele ametisse liikumas ministeeriumist keele osakonnast hetkel väga rakendusliku iseloomuga tegevused. Võin teile täpsemalt öelda, et seal on mõned lepingute sõlmimised ja sellised vägagi rutiinsed tegevused, mis on väga vajalikud iga-aastaselt, aga nad ei ole siis poliitika kujundamist laadi. Keele instituudi rollist midagi üle kandumas tänase seisuga kindlasti ei ole. Eelnõus ei ole ka Keeleameti ülesannetest midagi toodud, mis oleksid tänased EKI ülesanded. Mitmed tegevused, mis on küll välja töödud EKI põhimääruses, on sarnases sõnastuses ka Keeleameti tulevases põhimääruses. Rõhutan veelkord, need ei ole dubleeriva iseloomuga. Või selle taga ei ole salaplaani EKI ülesanded üle võtta, sest need on ülesanded, mida räägitakse, käsitletakse laiemalt. Näiteks Eesti keele kui teise keele õppe toetamine või Eesti keele digiareng või avalike keeleteenuste arendamine, Eesti keele maine kujundus, programmide ja projektide rakendamine. Et sellised tegevused, mis on täna EKIs, ei tähenda nende kuidagi ületoomist, vaid kõigil on oma eripära. Küsimus, mida saaks EKIst lahutada? HTM-il ei ole EKIst tegevusi hetkel kuidagigi lahutamas ja seetõttu teisele küsimusele on lihtne vastus, ei planeerita. Kolmas, mis siis Eesti Keele Instituudiga on valesti? Rõhutan veel kord vastupidi, EKIga me oleme vägagi rahul. Võib-olla see, et ühiskondlikud diskussioonid olid 2014-2015 aastal väga laiad, ma usun, üsnagi elavad ja kui 2016 aastal moodustati koalitsioon, siis EKI, Eesti Keele Instituut, toodi lausa eraldi välja, et tema säilib, sest tol hetkel see diskussioon oli kuidagi eriti elav. Seetõttu võib-olla rõhutan mõned olulised faktid üle. Vastupidi, me oleme toonud EKIsse lisaressurssi. Me oleme püüdnud toetada EKI mitmeid tegevusi, mis on Eestile üliolulised, aga võib-olla olid jäänud veidi rahastamise valdkonnas kõrvale. Ja võib-olla faktid, mida võib-olla kõik ei tea, Eesti Keele Instituudis töötab 75 inimest, mis meie haldusalas on märkimisväärne asutus, nii et ta ei ole kuidagi väga väike. Keeleinspektsioon võrdluseks, ütlen teile, töötab 19 inimest. Ülesanded on läbi arutatud mitmel korral kohtumised, on olnud nii keele
Eesti Keele Instituudi direktoriga ja loomulikult ka Keeleinspektsiooni inimestega, just arutatud selles võtmes, et mis siis ja kuidas tagada kõigile kõige optimaalsem edasine tegevus. Kui julgeksin täpsustada sõnastust, siis ütleks nii, et EKI on jätkuvalt Haridus- ja Teadusministeeriumi hallatav riigi teadus- ja arendusasutus. Tema ülesanded on eesti keele hoidmine, arendamine, eesmärgiga tagada eesti rahvuse kultuuri säilimine läbi aegade. EKI ka täidab riigi keskse keeleasutuse ülesandeid ja vastutab eesti riigikeele kestlikkuse kindlustamise ja eestikeelse terminoloogia arendamise vajalike tegevuste eest. Neljas küsimus. Keeleameti loomisega tekib valdkonnas kaks rakendusasutust. Eesti Keele Instituut saab senisest enam keskenduda oma põhitegevusele, sest me loodame, et see tähendab ka lisa tähelepanu ja lisaressursi võtmes, sest meil on oluline, et eesti keele positsioonide tugevdamine ka just läbi teadus- ja arendustegevuse ja kindlasti viimastel kuudel te olete ka kogu sellise rahvuse ja humanitaarteaduste ja ka keeleteaduste teema arutus ühiskonnas kuulnud. Keeleamet jätkab järelvalvega, aga nii nagu on siiani nii Riigikogus kui ka Vabariigi kabinetis diskussioonid viinud, on ootus, et tal oleks oluliselt suurem ka nõustav roll. Et mitte ta ei lähe ainult karistama, vaid ta just suurendab sellist abistavat, nõustat ja juhendavat rolli. Viimasega ka kindlasti mitmekesistub tegevuste hulk ja ulatus ja see jälle omakorda kindlasti tugevdab Eestis eesti keele positsiooni. Millised on eelarvekulud? Keeleameti eelarve moodustavad Keeleinspektsiooni eelarve ja siis sihtasutus Archimedest ja ka ministeeriumist lisandunud ülesannetega kaasnevad eelarved. Eesti Keeleinstituudi eelarved ei oleks sugugi vähenenud, vaid vastupidi nad on märkimisväärselt ka tõusnud. Kui 2017 oli EKI eelarve 1,6 miljonit, siis 2018 1,7, 2019 juba 2,1 ja märkimisväärselt oleme panustanud ka palgatõusudeks, aga seal on ka mitmeid programme, mis olid vägagi kriitilises seisus. Lisaks sellele me oleme ka arendanud infrastruktuuri ja oleme ka edasi arendamas Rosikrantsis olevat maja. Alustasime kõigepealt, need, kes on selle valdkonnaga rohkem kursis, teavad, kuna väga suur osa EKI tegevusest on, tahavad väga head internetiühendust ja tema serverite seis oli ka, ütleme, väga tagasihoidlik, siis alustasime jah tõesti digikeskkonnast, ühendustest ja ka väga kriitilises seisus olevast elektri juhtmestikust. Nüüd tuleb ka selline laiem remont, nii et ei, need debatid EKI eksistentsi ümber on saanud kinnituse vastupidiselt, et oleme sinna ka oluliselt investeerinud. Lisandväärtus. Ametkondlik ümberkorraldus eesti keele valdkonnas on, seal on kaks väga olulist eesmärki. Üks on eesti keele staatuse maine, aga ka eesti keele taristu, kui me jõuame siin saalis ka eesti keele strateegiani, siis ma kinnitan teile, et seal on ka selline kolm suurt osa. Loomulikult keele õppest on väga palju räägitud, aga just selle eesti keele maine positsioon ühiskonnas ja see tähendab mida ainult kontrolli või ka üldis sellist suhtumist ja tõhustamist, aga eesti keele taristu on ka väga palju sellised keeletehnoloogia ja digi eesti keele teemasid, mis on äärmiselt olulised, sest liikumine toimub selles valdkonnas väga suure tempoga. Ja kavandatav samm on selgem ka rollide jaotuse mõttes, sest meil on vaja vastutust võtta, mida siis on omakorda välja toonud riigikontroll, et eesti keele ja eesti keele positsiooni osas on vaja Haridus- ja Teadusministeeriumile oluliselt tõsta oma sellist rolli ja vastutust. Ja seda me selliste ümberkorraldustega koostöös oma heade partneritega teistest ministeeriumist kindlasti ka teeme. Aitäh!
Aitäh, hea minister, teile on küsimusi ja esimese neist esitab Heidy Purga. Palun. Aitäh, lugupeetud spiiker, hea minister. Hiljutisel kultuurikomisjoni istungil kuulasime me Eesti Keele Instituudi esindaja ja loodava keeleameti juhi seisukohti ja oli väga meeldiv näha muide, et nad olid juba omavahel preventiivselt sellisele sisukale koostööle asunud. Ja emotsioon oli küll vähe nii-öelda sellise sisu jaotamise osas, et kellele jäävad millised ülesanded täpsemalt, kuid küsimus oli vist just keeleameti poolt või noh, teadmatus pigem siis nende vaja minevate lisainimeste ja muude ressursside koha pealt. Et kas te oskate nüüd täpsustada palju neid spetsialiste või valdkonna asjatundjaid läheb vaja ja milliseid lisaressursse on veel hetkel arutatud? Aitäh! Aitäh! Väga hea küsimuse eest kindlasti meie kahe ministeeriumi vahel olev koordinaator Kesti Mikkiver oskas kohe numbritest rääkida, aga ma võibolla siis kinnitan, et meie haldusalas allasutustes kokku on ligi 1000 inimest. Et hetkel ma usun, et ressursi puudust meil inimeste ja vahendite mõttes väga ei ole. Et on küsimus, kuidas need ressursid oma vahel jaotuvad. Et ma usun, et see haldusala on üsna ambitsioonikaks kujunenud. Et valmis ole Haridus- ja Teadusministeeriumil, et tekivad sellised, noh, ma usun, et mitmed kuud, noh, ütleme sellist muutuste aega, sellest me kõik mõistame, et Archimedesest ühed programmid tulevad üle, inimesed ei ole võibolla nii palju kokkupuutumises olnud, tunnevad muidugi keeleinimesed, praktiselt kõik tunnevad kõiki, suhteliselt selline üksteist tunde valdkond, aga siiski, kuidas saavad ruumid on ju, lähevad renoveerimisse, kuidas nad valmivad, inimestel on sellised väga töised küsimused ja ma kahjuks pean teile ütlema, ka kõiki detaile täna ju ei me näegi ette, et mis korrusel keegi saab olema, no seal on tõesti sellist väga nagu põhimõttes küsimus. Aga tundes tõesti mõlema selle nii keeleinspektsiooni kui Eesti Keele Instituudi sellist juhtkonda ja nende mõistmist, mida nad soovivad luua, siis ma usun, et seal ei olegi väga vaja nagu ülevalt alla juhtimist, kuivõrd usaldust nende inimeste vastu. Nüüd keele, mida see, aga kui keeleamet kindlasti veel ressursi puhul tähendab, et eks ta nõuab ka ministeeriumite poole pealt läbivaatamist, et mida me siis nagu ise korraldame ja mida me ametile üle anname, sest amet on siis üsna sellise kõrge riikliku staatusega asutus. Et me täna teeme eks ju 5 ministeeriumi korraldavat keelt, mis kujul ja kuidas me tahaksime mingit ülesandeid üle anda, et see vajab ka omakorda arutelusid ja meil ei ole siin lõplikku vastust, käivad arutelud ministeeriumite vahel, aga kas on kellegil soov mõnest ministeeriumist veel keeleametile mingit ülesandeid üle anda ja kuidas ressursid liiguvad sellega, nii et kõiki nüansse ei oska öelda, aga kas meil on valmisolek inimesed koos rahaga liigutada, jah. Kristina Šmigun-Vähi, palun. Ja aitäh, lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud minister. Tegelikult natuke juba Heidy Purga puudutas siin küsimust, aga ma jätkaks siin sellise küsimusega, et kas teie näete, et on vaja siis juba 2 eraldi institutsiooni, mis siis põhimõtteliselt ikkagi enam vähem, nagu ma olen aru saanud, ikkagi vastutavad ühte moodi asjade eest. Et kas mingil määral hakata ka Eesti keele siis instituudi inimesi vallandama, et neid kuidagi kompenseerida kõike seda või on neid inimesi kõiki vaja siis? Aitäh. Minule teada oleva informatsiooni kohaselt, et kell sellist tõsist Eesti Keele Instituudi ümberkorraldust ei ole vaja, tegemist on ka täna riikliku teadusarendusasutusega ja keeleamet hetkel on pigem siis keeleinspektsioonist välja kasvav, kus tal antakse siis lisa sellist pädevust juurde pigem sellise nõustamise osas. Jah, ei täna mingit muud infot mul ei ole ja need kohtumised, mis on nüüd Keeleinspektsiooni, Haridus- ja Teadusministeeriumi
ja Eesti Keele Instituudi vahel ei ole muutnud kuidagi seda seisukohta, et Eesti Keele Instituut teadus- ja arendusasutusena oma rollis ja staatuses säilib. Jah, aitäh. Jaak Juske, palun. Austatud spiiker, hea minister. Et on selge, et keeleameti loomine tekitas keelerahva seas igati põhjendatud hirme ja küsimusi just eks ole Eesti Keele Instituudi tuleviku osas. Et esialgu üldse oleks ole küsimus, kas Eesti Keele Instituut üldse alles jääb ja kui valitsus kinnitas, et jääb alles, siis milliseks kujuneb ikkagi täpselt Eesti Keele Instituudi funksioonid eelarve, et selles osas on palju küsimusi. Ja siit ka minu küsimus, et milliseks ikkagi kujuneb Eesti Keele Instituudi järgmise aasta eelarve ja kui minna konkreetsemaks, siis Eesti Keele Instituut on paljuski ka selline tehnoloogiaasutus, kes näiteks haldab ja koostab veebi sõnaraamatuid. Et näiteks millised investeeringuid ja kas valitsus plaanib, et Eesti Keele Instituudi niisugust infotehnoloogilist võimekust suurendada ja parandada? Aitäh! Aitäh, hea küsija, et mul kahjuks ei ole siin täpselt numbreid. Minule teadaolevalt selle suve jooksul on mingi suuremad investeeringud planeeritud. Aga ma summat ei taha peast öelda, ma võin eksida. Nii et ja eelmisel kahel aastal on samuti nii nagu serverite ja elektri ja kõiges osas, et täpsema ülevaate, et kas esitan kirjalikult või siis me kohtume siis kui me hakkame keeleametid ametlikult looma läbi Riigikogu, et ka siis ma püüan need rahalised numbrid ette võtta, vabandan sellest, ei olnud küsimustes nad sees. Jah, investeeringud on planeeritud just täpselt sellisesse digi- ja tehnoloogia ühenduse poole, aga ka laiemalt, et kuna Eesti Keele Instituudi ümber on hea 5-6 aastat sellist ütleme väga suurt sellist ebamäärasust olnud, siis võib-olla need ka sellised sanitaarsed olud vajaksid seal nagu turgutamist, kuigi ta on väga vahva Roosikrantsi tänava maja, aga siiski kõik nendivad, et seal teatud investeeringud oleks vaja ja tõesti need lükati mitu aastat edasi. Nii et sellised plaanid hetkel on mingid suuremaid ressursse, kui te peate silmas nüüd inimressursi koha pealt. Siis me püüame loomulikult oma palgatõusudega ettevaatlikus tempos järgi jõuda seal, kus ootused on. Aga jah, ütleme, et siin järgmise aasta võib-olla RES-i vaatame, siis oskan seda kommenteerida. Nüüd kui täpselt järgmine aasta, mul on kaasas see, et sellel aastal on 2,1 miljonit, milline on täpne summa järgmine aasta. Eks ta siis nüüd kujuneb riigieelarve strateega ja eelarve käigus. Aga pigem on siiamani numbrid õnneks olnud ikkagi kasvavad. Kalle Grünthal, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja. Austatud minister, ma pean tunnistama, et mul ei olnud absoluutselt täna mingi plaani teie käest küsimust esitada, aga see küsimuse soo tekkis mul kuskil tund aega tagasi, kui mulle helistas üks väga vihane ühe ettevõtte töötaja, kes teatas, et mis see ometi tähendab, et Saku õlletehas saatis neile nõude, et edaspidi palutakse kõik arved esitada ingliskeeles. Et minu teada nüüd ütleme, Eestis kehtiv keeleseaduse eesmärk on säilitada ja kaitsta eesti keelt ning tagada selle kasutamine ka siis tavaelus peamise keelena ja peale selle on olemas ka veel keeleseaduse vastutusnõude paragraaf ehk 33 eesti keele kasutamise kohustuste rikkumine. Et mulle tundub, et see probleem ei ole mitte ainult ühe ettevõtte oma, vaid see on ka üleüldine. Küsimus on selles, mida te kavatsete nüüd praegu kuuldud informatsiooni baasil ette võtta? Aitäh! Aitäh! Et ma peaksin võtma siis jah seadus ette, et ma julgeksin võrdselt teiega tsiteerida, aga me oleme vägagi rangelt reguleerinud ära keelenõuded avalikus ruumis ja teenuste puhul. Ma veel kord ütlen, ma ei taha eksida, ma peaks seadus ette võtma, aga ma millegipärast kahtlustan, et kui Carlsberg Grupp oma sees eraettevõtete vahel raamatupidajate tasemel, ma ei oska kommenteerida, kas me riigikogus seda oleme reguleerinud. Aga võtan küsimuse kaasa ja eks ma keeleinspektsiooni juht ära Tomusk oskab kindlasti kohe reageerida, et kas see reguleerimise alla kuulub või mitte ja kui kuulub, eks nad siis annavad vastavalt, tegutsevad juba vastavalt edasi. Aitäh!
Signe Kivi, palun! Aitäh, lugupeetud juhataja! Austatud minister! Sel nädalal oodatakse Riigikogu liikmetelt ettepanekuid Eesti keelevaldkonna arengukavale 2021-2035. Ja siin on sissejuhatuses rõhutatud, et keelevaldkonna arendamisega tegeleb Haridus- ja Teadusministeerium kui keelevaldkonna juhtministeerium, lähtudes asjatundjate nõuannetest ning keelenõukogu ja keele arengu eest vastutavate asutuste ettepanekust. Aga konkreetseid asutusi, millest me täna räägime ja neid on ju päris palju, ei ole nimetatud, et kas see on teadlik, kuivõrd tõepoolest toimuvad mitmed muudatused, et äkki võiks olla konkreetsem. Ja siis te mainisite oma ettekandes, et Keeleinstituut peaks tegelema või oli see keeleamet ka eesti keele mainega. Et mis suured probleemid täna on eesti keele mainel? Aitäh! Kõigepealt, kui sissejuhatuses ei ole öeldud kõiki meie häid partner, ei ole, ütleme, ei täieliku ega ebatäieliku nimistud sellest, palun küll mitte välja lugeda, et Eesti Keele Instituut ei ole väärikas, et vastupidi, et seal on loomulikult ülikoolid head partnerid, meil on ju oma erinevad väga vahvad keeleinimesed, kes on ka seltsides toimetamas, nii et neid, kes on selle strateegia ellu või ütleme loomise juures oma tõsise panus olnud, on ka üksik võib-olla natuke emeriteerunud keeleinimesi, kes on lihtsalt ka väga hea nõuga mõne sõnastuse juures appi tulnud lihtsalt professionaalsest huvist. Nii et see on vist üsna standardne, et me kõiki välja ei too, vaid ütleme selle, et kui Riigikogu liikmed tunnevad, et seal peaks olema kuidagi täielikum partnerluse nimistu, siis pöörame selle eraldi tähelepanu. Aga jah, seal ei ole kuidagi püütud eirata meie enda riigi allasutustena siis riigi teadus- ja arendusasutusi. Nüüd ma mõtlen, mis see teine küsimus oli. Maine. Mainekujundus. Kui jälgida keele teemalisi selliseid Viidemanni või keeleteo, siis väga tihti ja ma arvan, et ka siin saalis olnud diskussioon ka näiteks eelmises Riigikogus riikliku tähtsa küsimusena, siis ühe sellise väga suure rõhuasetusena alustatakse alati sellest, et me peaksime olema uhkemad ise oma korrektset eesti keelt kasutama. Ja see mainekujundus võib tähendada erinevaid vahvaid keeleüritusi, sõnaloomet, partnerustoetusi erinevatele kenadele traditsioonidele, nii nagu ma ütlen, alates Viidemannist lõpetades mitmete muude üritusteni. See tähendab ka tähelepanu osundust kohati näiteks läbi oma näiteks keeleinspektsioon vahel ka üsna huumoriprisma mõnedes üritustel toob sellised kurbi näiteid, millele tähelepanu pöörab. Aga mainekujundus kindlasti laiemas mõttes pigem jah, on selline, et pöörame kõik ühiselt selle tähelepanu. Kas me üldiselt peaksime mures olema? Õnneks eesti keel on iga asja peale murelik, aga keeleinimesed pigem ütlevad, et eesti keele elujõu ja just sellise keeletehnoloogia maailmas ja kiiresti muutuvas maailmas on midagi, mis vajab erilist tähelepanu ja hoidu praegu küll. Ja eks me kõigi huvi on see, et on nad ise liikuvad autod, kratid või tuleviku mingid muud muutused, et seal oleks eesti keel, nii nagu ta täna on 30 enim digitaliseeritud keelte hulgas, et töötame kõik selle nimel, et see nii ka jääb. Aitäh! Katri Raik, palun! Hea eesistöja, austatud minister, palun püüdke hajutada minu kartust ja kahtlusi, et kaob ära keeleinspektsioon, kaob ära asutuse nimi, tekib keeleamet. Kas peale nime kaob ära ka keeleinspektsiooni töö, keeleinspektsiooni tegevused, sest uues uute keeleametisse läheb üle keeleinstituudi tegevusi. Kas kaob ära keeleinspektsioon? Eks see tähendab meie keelepoliitika aluste muutmist? Kas keeleinspektsiooni edaspidi selliste tegevustega, nagu ta täna on, ei ole? Aitäh! Aitäh!
et ma saan aru, et teil on ülikooli kogemus, et ma siis ka tsiteerin oma loogikaõppejõud Ene Graubergiga ütles, et kui küsimus küsida teistpidi, et siis vastus jääb ikka samaks, et ei Eesti Keele Instituudist ei lähe tegevusi üle. Ja nüüd kui keele inspektsioonist rääkida, siis see on küll esimene kord, kui keegi muretseb, et ta instituudi tasemest jõuab ametisse, et ametil on veidi rohkem ambitsiooni ja nii juriidilises mõttes, aga see, et inspektsiooni roll inspekteerimise mõttes ära ei kao, seda ma teile kinnitan ja kohe lähinädalatel on tulemas Riigikogu suunas ka päris eelnõu ja ma usun, et eelnõus ka näete, et inspektsioon on seal igasti ja täielikult olemas ja lisaks sellele inspekteerimisele, kui üldjuhul mõistes karistusena, on seal siis sellist positiivsemat nõustamise poolt ka öeldud ja kuna te Ida-Viruma piirkonda hästi tunnete, siis eks te kindlasti olete ka kuulnud, et nii mõnigi ettevõtja ütleb, et kui selle asemel, et keegi oleks tulnud trahvi, ma oleks tulnud ütlema, et kuulge, et mul on sellised toredad mõtted, kuidas me saaks koos selle lahendada, oleks võib-olla see esimene vastuvõtt veidi soosivam, et kui me anname inspektsioonile selle võimaluse ka nüüd ameti näol, siis ma usun, et nii mõnigi otsus enne kui trahvimiseni jõutakse, võib-olla lahendatakse ära, aga loomulikult kõik trahvimismeetmed jäävad alles ja seda te kindlasti eelnõust ka näete. Aitäh. Urve Tiidus, palun. Aitäh, lugupeetud juhataja, lugupeetud minister. Ma mõneti lähen oma küsimusega laiemaks, kui see arupärimine sisaldab. Eelmisel nädal oli väga huvitav võimalus külastada Helsingis Eesti maja, kus tegeldakse väga tõsiselt ja väga tulemuslikult eesti keele õpetamisega seal elavate Eesti perede õpilastele, lastele, ka täiskasvanutele, ka soomlastele. Kas praegu, kui käib riigieelarve strateegia koostamine, kas see teema, et niisugused eesti keele õpetamised väljaspool Eestit, et nad saaksid raha juurde, puhtalt praktilistel põhjustel, kuna õppijate arv kasvab ja nii edasi, kas see on ka kuidagi teil päevakorras? Mm-hmm. Aitäh, suurepärane küsimus. Ma usun, et te kohtusite Üleilma kooli päris esimeste algatajatena ja see tuligi sealt samast Helsingist ja õnneks saab veel Helsingisse reisida, et selles mõttes, et ma näen, kuidas te olete positiivse kogemuse saanud. Et suurepärased inimesed tõesti ise algatasid selle, nägid, et selleks on vajadus, selleks nüüd on juba pigem selline traditsiooniline. Iga aasta, kui neil on vähegi võimekust laiendada seda Üleilma kooli, on Haridus- ja Teadusministeerium väga toetav. Vastupidi, iga aasta, kui me teeme eelarvet, peab ütlema, et meie juhtkond eraldi küsib, et aga kas saaks sinna veel õpetajad juurde ja kas seda on võimalik veel laiendada. Aga me peame ka mõistma, et eks ta algas oma algatuslikult, et selliseks väga suurteks hüppeteks, need on nagu pool hüppeid teeme ja see muutus on olnud meeletu. Aga see inimesed, kes seda alustasid, et ja, sügav kummardus, fantastiline. Nüüd laiem küsimus, kas selliseid lisaks selle Üleilma kooli platformile, jah, neid, ma küll ei tea, mis selle viiruse puhangust nüüd on, aga hetkel me teame, et eestlasi on väga mitmetes maailma nurkades ja Üleilma kool jõuab kõigile nendeni. Ja ka õpetajad on mitmetes kohtades, osad on Eestis, osad on Soomes, aga on ka mujal. Nii et sellist platformi me väga-väga toetame. Nüüd laiem küsimus on eesti keele õppe mujal. Ja selleks on igal aastal uusi ja uusi taotlusi. Need taotlused vaadatakse programmi raames läbi. Ja need summad ei ole väga suured, need on 30 000-ni peamiselt ülikoolides. Aga jah, me igal aastal vähemalt mõne uue keskuse võtame juurde, on siis ülikoolides ja tugirühmades. Aga jah, see on... Nüüd ta on, jookseb kahe ministeeriumi vahel, aga pigem siis ja vastutusena meil, et on väga jõuliselt seda võtnud Riina Solman oma siis rahvastiku teemadega väljaspool ja diasporaa teemadega ja siis üks suur osa on ka Haridus- ja Teadusministeeriumis läbi erinevate programmide. Aitäh! Siim Kallas, palun! Ja auvert juhataja, auvert minister, te vastasite Signe Kivi küsimusele eesti keele mainest, et see eesti keele maine sõltub väga palju korrektsest eesti keele oskusest ja kasutamisest. Ma olen 100% sellega nõus ja nõus ka sellega, et tegelikult meie
korrektne eesti keel ja perfektne eesti keel vajab nagu ikkagi päris tõsist tööd, et see läheks paremaks. Et Eesti ajaloos on olnud üks väga suur keeleuuendus ja parema keele rääkimise kampaania Johannes Aaviku nimega seotud ja ka president Ilves ju algatas oma kampaania keele täiustamiseks. Kas valitsusel ei ole mingit suuremat plaani mõttes, et selle küsimusega ka nagu edasi tegelda, et seda, et noh, et mitte ainult tõdeda, et näed, on probleem, et me ei räägi perfektselt eesti keelt, veel kord ütlen, 100% nõus, aga et seda tegelikult on vaja ka meil kõigil õppida seda keelt ja seda kasutamist täiustada. Aitäh! Aitäh! Selle lootusrikas nimi ongi see eesti keele strateegia. Kas temast saab nüüd valdkonnastrateegia, eesti keele valdkonnastrateegia, et noh, eks siis seda me koos kultuurikomisjoni eestvedamisel veel vaatame, aga selle strateegias panustajad väga-väga laialt ongi selle, noh, see ei ole ainult Haridus- ja Teadusministeerium, vaid see on nagu laiem keeleseltskond, ülikooli rahvas, väga paljude ministeeriumid, teadusnõunikud, sest küsimus täna ei ole mida korrektses eesti keeles ja keeletehnoloogias, mis on kindlasti ka väga paljudele meis südamelähedane ja väga, väga oluline teema, vaid ka näiteks teaduskeele osa, et meil erinevad valdkonna terminid areneksid, et me ei võtaks lihtsalt ingliskeelsed terminid. See väga palju on tõlke töös. Küsimus sellest, et me näiteks terminoloogilise baasi suudaksime digitaalselt kokku panna, et see kogu tõlke masintõlke, siis ütleme, kvaliteet tõuseks terminoloogiliselt. Et seal on väga palju sellised nüansse, kus me peame süsteemselt ja üsna suure sellise jõulise resursiga töötama, muidu lihtsalt see tempo on ütleme lihtsalt nagu tavalise arengu mõttes liiga aeglane. Nii et kõik see on selle maine ja taristu all. Ja ma loodan, et kui me strateegiat siin võib-olla laiemalt arutame, et siis need nüansid saavad ka rohkem selgemaks. Aga lisaks sellele loomulikult lihtsalt korrektne keelekasutus. Ja Eesti inimesed on väga tähelepanelikud, näiteks raadiokõrvasaated või seal keelekommentaari saated, et väga laialt saadetakse oma arvamusi, viiteid, sekunditäpsusega, et kus mõni asi ei keelt või kõrva riivama. Et selles mõttes meil mureks on alati põhjust, aga ütleme, et siiski eesti keel on täna vägagi elujõuline. Aitäh! Aitäh, lugupeetud minister! Teile rohkem küsimusi ei ole. Kas Riigikogu liikmed soovivad avada läbirääkimisi? Läbirääkimiste soove ei ole. Seega on teisele arupärimisele vastamine lõpetatud ja me saame edasi minna kolmanda arupärimise juurde, mille on esitanud Riigikogu liikmed Johannes Kert, Valdo Randpere, Andrus Seeme, Erki Keldo, Urve Tiidus, Ants Laaneots, Kalle Laanet, Andres Sutt, Anneli Akkermann, Hele Everaus, Joko Alender, Kristen Michael, Maris Lauri, Urmas Kruuse, Kaja Kallas, Marko Mihkelson, Hanno Pevkur, Jüri Jaanson, Heiki Kraanih, Madis Milling, Eerik-Niiles Kross, Keit Pentus-Rosimannus, Signe Kivi, Signe Riisalo, Heidi Purga ja Jürgen Ligi. 12. veebruaril 2020 Vene Föderatsiooni ideoloogia impordi ehk mõjutustegevuse takistamise kohta Eestis. Ja arupärimine on esitatud Haridus- ja Teadusminister Mailis Repsile. Ja ma palun arupärijate esindajana ettekandjaks Riigikogu liige Johannes Kert. Lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud minister, head kolleegid, daamid ja härrad. Et kindlasti on meil põhjust uhke olla oma kooliõpilaste üle, kes on saavutanud rahvusvahelistel konkurssidel hiilgavaid tulemusi ja nii see on. Samas on
koolidest mõned signaalid, mis meid ei rõõmusta. Olen siin aastaid tegelenud riigikaitse õpetajate ettevalmistamisega ja koolidesse suunamisega. Ja ühel päeval üks nendest helistas mulle ja ütles, tead, mis juhtus. Mul oli ettevalmistatud tund, me pidime rääkima Põhja-Atlandi lepinguorganisatsioonist ehk NATO-st ja miks Eesti on NATO liige ja selle peale pooled klassi poisid tõusid püsti, lahkusid tunnist ja selgituseks see, et aga meie ajalooõpetaja on küll midagi hoopis muud rääkinud. See oli siis see hetk, kui ma hakkasin asja vastu huvi tundma. Me oleme rääkinud antud teemal ka Riigikogu eelmise koosseisu lõpus kultuuri- ja kaitsekomisjoni ühisistungil ja ajalooõpetamisest on räägitud ka selles koosseisus kultuurikomisjonis. Kuid milles on võib-olla asja põhituum on see, et Vene Föderatsiooni ajaloo narratiiv ja see, mida meie ajalooliseks tõeks peame, samuti meie Euroopa kaaslased, ei lange ühte. Ja nüüd olukorras, kus meie õpetajaid käib külastamas siis Vene Föderatsioonis toimuvaid täienduskursusi, toimub siis ka nii õppematerjalide import kui ka teatud suhtumiste import. Loen siin ette, et kaitsepolitsei on sellistel täienduskoolitustel osalemisega kursis ning on kinnitanud, et täienduskoolitusi üritatakse õpetajaid ideoloogiliselt kallutada ning Venema tegelik eesmärk on õpetajate õppematerjalide kaudu just noori mõjutada. Me oleme üles kasvatamas uut põlvkonda ja on väga oluline, et see põlvkond kasvab üles ühtsena, mitte vastuolulisi teadmisi, vastuolulisi väärtushinnanguid endaga kandes. Kui me laseme hübriidsõda genereerival naaberiigil pikaajaliselt ja süsteemselt mõjutada meie koolinoori ja probleemi lahendamiseks midagi ette ei võtta, siis on Eestis elava võõrkeelse elanikkonna integreerimine Eesti ühiskonda keeruline, kui mitte väga keeruline ettevõtmine. Ja siit tulebki minu küsimus, et kuidas me koolitame ja täiend koolitame oma õpetajaid, kuidas me kontrollime nende teadmisi ja kas me oleme rahul sellega, mida meie noored antud valdkonnas koolis omandavad. Tänan. Aitäh ja ma palun arupärimisele vastama haridus- ja teadusminister Mailis Repsi. Lugupeetud juhataja, lugupeetud Riigikogu liikmed, head arupärijad. Püüan teie küsimustele vastata. Kui palju on teie andmetel ajalooõpetajaid, kes on külastanud ajalooõpetajate täiend koolitusi? Võib-olla kõige olulisem on alustada sellest, et riik tõesti usaldab oma õpetajaid, nii nagu hea arupärimiste sissejuhatuses ka välja tõi arupärijate poole pealt, et mitte ainult meie laste head tulemused ei anna kinnitust, vaid ka see, et tõesti meie õpetajad teevad suurepärast tööd, meie koolijuhid ja meie
õppematerjalid on ka väga head, nii et ütleme, et üldiselt me oleme oma haridusega rahul. Samuti ei kontrolli me Haridus- ja Teadusministeeriumi kellegi veendumusi. Inimestel on õigus oma arvamustele, aga arusaadavalt me ka kõik mõistame, et õpetaja amet nõuab lähtumisest õppekavast, sealjuures ka uutest õppematerjalidest. Näiteks viimastel aastatel on väga suurt rõhku pandud ka digitaalsetele õppematerjalide, mis on OPIK keskkonnas kõigile kättesaadavad tasuta. Ja ka sinna me pidevalt püüame siis koostöös kirjastustega saada ka kõiki kirjastusi, mõned väiketootjad hetkel seal veel puuduvad. Miks ma sellest alustan, sest väga oluline ja järgnevad teie küsimused tulevad, et kuidas on õppematerjalidega lood, et lisaks siis ja paperil on olemas ka digitaalselt ja lisaks sellele loomulikult digitaalne õppevahend on palju laiem, seal on ka lisamaterjali, mida saab iseseisvalt edasi analüüsida, mitmesuguseid võimalike teste või arendavaid küsitlusi, nii et õpetajal abimaterjali sellest kindlasti on. Lisaks sellel on ka koolikotis. Õpetajad nii seadusest tulenevalt kui ka õpetajad üldiselt arendavad hästi oma kutseoskusi ja teevad seda täiendõppe vormis. Ja EHIS-e andmetel on siis 23 vene õppekeelega kooli ja töötab 23 vene õppekeelega koolis kokku 56 ajaloo õpetavad õpetajat. Neist 91% on osalenud aastatel 2016 kuni 2019 täiend õppes ning täiend õppes on nad osalenud siis toimuvatel koolitustel Eestis. Täiend koolituse andmetesse ei öelda riiki, kuid öeldakse, kas koolitus on toimunud Eestis või välisriigis ja antud sisse kanne on olnud Eestis. Koolituste ja koolitajate nimetuse alusel on käinud 5 ajaloo õpetavat õpetajat Venemaal aastatel 2016 kuni 2019. Ja Venemaal toimunud koolitustest 1 on olnud siis ajaloos, nii et 5 õpetajat on käinud Venemaal, 1 nendest koolitusel, mis puudutas ajalugu. Riiki ja ühiskonda mõjutavatest julgeolekuriskidest, millest siin sissejuhatus juttu olnud, sellega otseselt Haridus- ja Teadusministeerium ei tegele, vaid selliste julgeolekuriskudega tegelevad teised ametid, peamiselt siis kaitse- politseiamet, mille osas siis osundusi loomulikult vajalikus ulatuses nad ka Haridus- ja Teadusministeeriumile nendele, kellel on õigus siis neid lugeda, ka on teada annavad. Neid me vist siin vastastikult siteerima ei hakka, aga mingit sellist laiaulatuslikku teemat vist ühest õpetajast ka selle vajamikus ei ole. Kui palju kasutatakse venekeelsetes koolides Venemaal välja antud õpikuid? Võib-olla siis õpikute koha pealt kõigepealt jälle sissejuhatuseks. Meil on riiklikule õppekavale vastavad õpikud, nad on registris. Kool saab valida vastavalt registris olevatele õpikutele õppevahenditele, kuid mida ta nende hulgast just valib, mis on registris ja vastavad õppekavale, on kooli ja õpetaja vaba valik. Õppekirjandusele ja selle retsenseerimisele tõesti on nõud, et üks nendest on vastav õppekavale, aga seal on ka teised east ja must sõltuvad nõuded. Õpikute puhul on siis lisaks paperõpikutel aastast 2014. aastast ka kohustus digitaalseks, aga digitaalse õpikute selline eriliseks tõukeks on kindlasti olnud siis viimasel 2 aastal nüüd laienenud programm, kus me anname kõigile tasuta ligipääsu digivahenditele ja tõesti me näeme märkimisväärset tõusu ka siis nendes 23. vene õppekeele koolis digivahendite kasutusel, kuna nad on tõesti, osad lähevad sinna tutvuma ja siis kui nad mõistavad selle. Nüüd kui mingid lisavaterjali keegi veel
kuskil kooli raamatukogust aeg-ajalt kasutab, siis seda, selle kohta Haridus- ja Teadusministeeriumile andmed puuduvad. Küll aga meil ei ole ühtegi kaebust tulnud teemal, et mõni õpik, mida süsteemselt kasutatakse õppetöös põhiõpikuna, oleks Venemaal välja antud. Milliste meetmetega suunate venekeelsete koolide õpetajaid eelistama Eesti täiendkoolitusi? Kõigepealt võib-olla oluline märkus on see, et täiendkoolitused üldjuhul on tasuta. Nad on ka kättesaadavad eri piirkondades. Ja võib-olla oluline on siin ka see, et me oleme eraldi ka vene õppekeelega koolidele suunanud täiendkoolituse meetmeid. Näiteks ESF-i eduka programmi raames kokkuvõttes on keskmiselt 10% vene või osaliselt venekeelsetel kursustel. Nii et tõesti püütakse neid pakkuda. Samuti on täiendkoolitusi ülikoolid nii Tartu kui Tallinna ülikool korraldamas ka nii, et kui ka kursus ise toimub eestikeelsena ja õpetajal on vaja lisa tuge, siis näiteks õppematerjali või mingi täiendava seminari puhul arvestatakse ka sellist lisaselgitamise võimalust, nii et õpetajad siiski saaksid info kätte. Milliste meetmetega suunate venekeelsete koolis õpetajad eelistama Eesti riigi poolt heaks kiidetud õpikuid? Ruttasin juba ette ja ütlesin, et üks asi on see, et on tasuta ja teiseks siis see, mida siis riigi eelarve kaudu me riigi poolt kohalikele omavalitsusele ja kohalik omavalitsus omakorda koolile sihtostarbeliselt õppevahenditeks saadab, siis seal kool tõesti peab valima vastavalt õppekavale vastavaid õpikuid ja õppevahendid ja selles osas on nad välja antud riigis, Eesti riigis ja nad on vastavad siis siin reguleeritud nõuetele. Millised konkreetsed tegevused on suunatud venekeelsete koolide õpetajatele, et vähendada ideoloogilist mõjutustegevust? Ma usun, et võib-olla alustasin juba sellele vastamist peamiselt koolituse kaudu, et on tehtud eraldi erinevaid pingutusi. Siin kohal võib-olla eraldi välja tuua näiteks Tartu Ülikooli Narva kolledžit, kus on eraldi tooksin kiitu sõnadega ka välja Tallinna Ülikooli mitmeid koolitusi, kus on erinevate meetmete kaudu püütud just sellist sidusust ülejäänud Eesti õpetajatega luua, nagu ma juba ütlesin, et tahetakse just saada neid samadele koolitustele, olles valmis siis mitmeid asju kas üle selgitama või andma ka vajadusel materjali vene keeles juurde. Nii et see sidusus üks asi, võrgustikud erinevate aineühenduste või õpetajale spetsiifiliselt huvipakkuvatele teemadele, eriti populaarsed viimastel aastatel on kaasava hariduse ja erinevate erivajaduse spetsiifilised koolitused, kus tõesti osalejad on nii Eesti kui venekeelsetest koolidest. Nüüd ennetustöö ja selline ideoloogiline mõjutus, et siin pigem sellist monitoorija on kaitsepolitseiamet ja siis vastavalt nendele murekohtadele siis ta omakorda annab teada Haridus- ja Teadusministeeriumile. Nüüd piirkondlikult, nagu ma juba mainisin, Arva kolledžit, näiteks ka nende pedagoogilist konverentsi, kus alati on olnud väga rohkearvuline osalemine mitmekeelse hariduse väljaanne, aga ka paljud võrgustike arendusprogrammid, võtame ajaloo teema, näiteks ajaloo ühiskonna õpetuse selts kindlasti, mitmed erialased teemad ka ülikoolid enda poolt ja võib-olla siin juba ka mainitud NATO teemas, siis näiteks riigi partner, sotsiaalne partner Eesti NATO ühing on ka mitmed just sellele sihtrühmale tulnud koolitusi. Ja noh, ei tohi siin alahinnata meie mitmeid välissaatkonda, on see Briti või Ameerika saatkond, Norra programm on sinna suunatud, nii et selliseid õpetajate positiivseid kaasamisüritusi on väga palju. Kas Haridusministeeriumil on regulaarne attestatsioonimehanism, mis kontrollib Eesti ajaloo õpetajate pädevust, Eesti Euroopa ajaloo alas pädevust ja professionaalset ettevalmistat? Kõigepealt on meil õpetajatele kvalifikatsiooninõuded ja neid siin teatud ajatagant kogu aeg ka uuendatakse.
alati väga selline oluline ühiskondlik teema, millised need õpetajatele on. Nõuetele vastavust hindab ka siis tööandja ja Eestis ka tavaliselt erinevad analüüsime ka erinevate testide tulemusi, näiteks tasemetööde tulemusi, kui seal on väga selgelt joonestub midagi välja, kus välishindajad hetkel siis Innoves, hiljem siis Haridusametis erilist tähelepanu osutuvad. Ja kuidas tähelepanu osutumine tähendab, et kui töödeldakse siis välishindamistulemusi ja siis tekib ebaproportsionaalne arusaam, et mingisugust valdkonda ei mõisteta, siis sellele tähelepanu pööratakse. Samuti on alustavate koolijuhtide arendusprogramm, mitmed täiendusõppe võimalused. Samuti 2019. aasta sügisest alates on meil arenguprogramm kohalike omavalitsuse haridusametnikele just tugevdavaks ka kohalike omavalitsuse haridusspetsialistide mõistmist üldse haridussüsteemist ja ka aineliidud, mis siin sai juba mainitud. Aga võib-olla siis, kui lubate kokku võtta, siis ütleks, et see, et me sellele erilist tähelepanu pöörame, et see on kindlasti igati õigustatud, aga kui me vaatame integratsiooni monitooringu andmeid, siis ainuüksi 2017. aasta seisuga viimasel kolmel aastal on oluliselt suurenenud riigi identiteedi selline tugev riigi identiteet ja väga nõrga riigi identiteediga isikute arv on vähenenud 14%. Nii et kindlasti ka see on oluline ära märkida ja mitmeid teisi laiemaid kursuse ka korraldatakse näiteks Rahvusvahelise Kaitseuuringute Keskusega koostöös septembris Ida-Virumaal haridusjuhtide kõrgemad riigikaitsekursused ja mitmed muud sellised sammud, kus nii julgeoleku kaitse kui välispoliitika kui sellist riigi identiteeti õpetatakse ja seal õpetajate osalus on alati olnud väga kõrge. Aitäh! Aitäh, lugupeetud minister! Teile on ka küsimusi. On jah mõned. Heidi Purga, palun! Aitäh, lugupeetud eesistuja! Hea minister! Tahan küsida tänasest õpetajate koolitusrahast. Et see on langenud need protsendid ja nüüd tänaseks peaks olema isegi natukene alla 1%. Aga täiend koolituse vajadus oma pädevuse tõstmiseks õpetajatel on ikkagi väga suur. Ja mu küsimus ongi selline, et kuidas teie ministeerium reguleerib õpetajate aine alas täiend koolitamist ja miks need koolitusrahad langenud on? Aitäh. Ega ajaloos ei ole viisakas sorteerida. Ei langenud minu ajal päris. Debatt oli siin saalis üsna elav selle ümber. Et hetkel on jah 1%, argument oli see, et õpetajate täiendkoolitus oli väga ebaühtlane ja seda peaks suunama läbi ülikoolide, kui ma mäletan selle vähendamise diskussiooni siit saalist. Aga nüüd vastuse juurde tulles, meie partneriks on kaks suurt platformi, üks on riigihanked, kus riigihankele me läheme teatud teemaga, näiteks kaasavariduse puhul. Me ei olnud ainult otse ülikoolidele, et palun korraldaga seda, vaid küsisime ka teistelt, sest kodanikuühiskonna hulgas on ka väga häid spetsialiste, kes on koondunud. Nii et hanke korras, no ütleme, need on sellised sisuhanked. Neid korraldab Innove, nii et kõiki nüansse ma ei julge isegi arvata, et ma teaks, aga sealt siis kooruvad välja sellised suuremad partnerid, kes siis korraldavad õpetajad täiendkoolitust. Ja siis ülikoolid otse, et ülikoolidega on ka otse selliseid suuremaid nagu koolitusseereid tehtud. Rahastamine on nii Euroopa vahenditest, märkimisväärsed ESF-i vahendid on suunatud õpetajate koolitusse, kui siis loomulikult ka riigieelarvelised regulaarsed. Ja see 1%, mis koolidele eraldatakse läbi siis eelarve, see on tõesti kooli enda otsus ja ka siin võib öelda, et joonestub välja kahte sorti soovja. Osad on see, kus aine spetsialist soovib mingit väga spetsiifilist, väga tihti oma kvalifikatsiooni tõstvat, mingit kas kursust või tervet moodulit ja siis vastavad koolijuhi ja kooli suurusele on tihti see fond ja siis seal on teatud suunad.
ja siis on sellised suuremad ühtlasemad koolitused ja seal selgelt kõige populaarsem on igasugused erinevad kaasamised. Et meie lapsed on aina erinevad ja õpetajad küsivad aina enam selliseid võimalusi, kuidas siis toetada erinevaid õpilasi oma klassiruumis. Et mõlemad sellised suunad. Ja kolmas nüüd, eks me ootame huviga MFF-i, kuidas järgmine programmperiood on, sest nagu ma ütlesin, et ESF-i vahendid õpetajakoolitus on olnud märkimisväärsed ja me siiralt loodame, et ka järgmisel programmperioodis Haridus- ja Teadusministeerium ise on selle selge prioriteedina üles tõstnud nii kõikide õpetajate vallas ja loomulikult siin ma juba ütlesin, et alates 2015. aastast on siin ka väga vaadatud seda, et see sidusus oleks olemas. Me püüame hoida seda, et umbes 10% oleksid ka täna siis veel venekeelsete koolide õpetajad kaasatud. Aitäh. Signe Kivi, palun. Aitäh, austatud juhataja, lugupeetud minister. Me kõik soovime, et õppimine oleks huvitav, põnev, üllatav, uusi sidususi loov ja küsimusi ärgitav. Ja teame ka, et õppetöö tõesti ei toimu ainult koolis ega klassis, vaid teadmisi kogutakse ka erinevates, näiteks kultuuriasutustes. Ja minu küsimus, et kas Haridus- ja Teadusministeerium ei võikski käsitleda Eestis tegutsevaid muuseumeid tõepoolest partneritena, sest viimastel aastatel on kõik muuseumid mitmekesistanud oma haridusprogramme ja kas on väga utoopiline täna mõelda, et me jõuame sinna ja lähiajal, et näiteks Eesti Rahva Muuseum, Eesti Kunstimuuseum ja Vabamu oleksid õpilastele ja õpetajatele tasuta, alustades tõepoolest siis haridusprogrammidest. Ma usun, et see tooks noorte inimeste ajalooteadmisse ja mitte ainult nende, ka nende õpetajate ajalooteadmisse hoopis teisi suundumusi. Aitäh! Aitäh! Hea küsija kindlasti teab, et väga südamelähedane teema. Et kunagi muuseumi õppeprogrammid said erilised tõuke, kui me alustasime ühe erilise nimetusi, võib-olla pilootprogramm, selle kaheaastane programm ja ülikoolid muuseumid ja sellised haridustöötajad, ütleme laiemas mõttes, panid kokku tõesti nii, nagu te väga õigesti ütlete. Kinnitan ka, et kõik muuseumid, annad maakonnamuuseumid, annad suuremad muuseumid, pakuvad väga erinevatele vanuserühmadele tohutud põnevaid programme. Seal on rahastamine käib väga erinevalt. Osades kohtades on see ainult kohalik omavalitsused, osad on saanud mingit teatud programmiraha, nii nagu ikka täna me Euroopa maksumaksjad, mitmed on Euroopa programmid olnud ja siis on see osalemine olnud tasuta. Aga sellise ühtlasema, ei, see ei ole üldse utoopia. See on, ma lihtsalt ei tahaks teise haldusalasse minna. Ma tean, et ka Tõnis Lukasele meeldib see mõte. Ma tean ka, et mitmes erinevas kultuurinõukojas, sellised sotsiaalse partnerluse aruteludel on see kõlama jäänud, eks mis peame juba minema konkreetseks, et mis see tähendab. Kunagi Riigikogu muutis seadust ja ütles, et muuseumis ei tohi võtta raha. Seda lihtsalt ei ole kunagi rakendatud. See on üks huvitav seadus, mis ei ole kunagi jõustunud. Et lugege muuseumi seadust, et see nii üllatav kui on, aga seal on see juba päris tükk aega kirjas. Et nii need nüansid on. Aga jah, ei ole utoopia, toetan südamest natuke koos mõtlemist ja mõtleme, me peame koos leidma, mis moodi, siis see küsimus ei ole ju ainult piletis, me tahame tegelikult need muuseumi hariduskeskused üleval hoida. Et kui me hakkame seal tasuta käima, võib-olla leiame selle muuseumi sissetulekule mingi kompensatsiooni, aga see ei pruugi seda vahvat tugirühma, neid entusiaste siis hoida, et see peab just haridusprogrammidel olema suunatud. Et KIK teeb seda täna keskkonnahariduse kaudu ja suunatult, et võib-olla siis me peaks hariduse, muuseumi haridusele kuidagi eraldi siis. Ma ei armasta väga neid programme, kõik on nagu väsinud nendest, aga põhimõtteliselt sihtsuunitlusega sellele eraldi raha mõtlema. Aga tagasi siit õpetajatel koolidelt on alati 100% toetav. Aitäh! Kaja Kallas, palun! Aitäh, hea juhataja, lugupeetud minister! Ma saan aru, et ajaloo ja ühiskonna õpetuses riigi eksameid enam ei ole alates 2014. aastast, et küsimus selles, et kuidas siis Haridus- ja Teadusministeerium hindab
neid õppekavade õpitulemuste saavutamist või et lapsed siis õpivad seda ajalugu ja saavad need teadmised ajaloost nagu selles riiklikus õppekavas on, kuivõrd me räägime just eelkõige praegu ajaloo ja ühiskonna õpetusest. Aitäh. Mm-hmm. Aitäh. Et täpsustuseks, et kuna ma saan aru, et siin ühiskonna ajalooõpetajate selts on ka väga aktiivne olnud, et siis gümnaasiumis sellisel kujul kadus see 11 valikeksami süsteem ära ja palju aastat tagasi. Nüüd lisaks, aga põhikooli osas on valikeksam endiselt alles. Seda küll valib suhteliselt vähe, sest enamik õpilasi valivad endale võõrkeele põhikooli lõpueksami, aga siiski teatud hulk valib ka seda. Nii et selles mõttes on, et kuidas me hindame, täna on siis toimimas, ütleme selle nimetus, meie nimetame välisindamise mõttes neid välisindamistestid, aga ütleme eesti keeles on need tasemetööd. Ja tasemetööde kaudu, mida rohkem me suudame seda suurt informatsiooni ehk big datat nagu sorteerida ja me eesmärk on see, et me saaksime aina enam ja aina täpsemalt informatsiooni anda õpetajale tagasi, et õpetaja siis omakorda saab selle infoga midagi teha. Aga see annab ka ministeeriumile ja siis noh, otsustajatele, poliitikakujundajatele neid seda infot. Ja see mõte on siis see, et meil oleks võimalik minna lapse tasandile, klassi tasandile ja kooli tasandile ja sellisel juhul siis selles aines me näeme, et kas on mingid terveid blokke, millest ei mõisteta, kas on mingisugune terve teemakäsitlus ja siis selle kohta me saame signaali, et ka, kui näiteks on paraleelidega kool, et kas kõikidel paraleelidel sai see aine kuidagi teistmoodi käsitletud, kas on ühe õpetaja küsimus ja sealt juba lähteandmetest edasi. Lisaks sellele ühiskonna ja ajaloos kindlasti tagasi siide toimub ka ja seltside kaudu ja aineühenduste kaudu ja Innove eksperdi kaudu. Et ka seal selline võrgustik siiski toimib vahel aktiivsemalt vähem ja see on ka põhjus, miks me tahame selle riigi haridusministeeriumi ja sotsiaalsete partnerluste kaudu, mis nüüd peale hasartmängumaksu nõukogu muutmist siin suund on võetud 3 aastatele suurtele sotsiaalsete partnerluslepinguga, et need aineühendused saaksid jõudu juurde olemaks selliseks võrgustiku ühendajad. Et ka sealt tuleb ministeeriumi kindlasti tagasi side, et kui on mingid ohumärgid või on vastupidi mingi soov midagi põhimõttelist muuta. Aitäh. Andres Sutt, palun. Aitäh. Hea ettekandja, tänan vastuste eest. Mul on jätku küsimus seoses koolitustega, et kuna kool on kodukõrval kõige olulisem lapse ja inimese väärtusruumi kujundama, siis kindlasti on hea meel kuulda, et vist oli 91% õpetajatest on koolituse läbinud Eestis. Aga täpsustage palun, kui mahukad need koolitused on ja kui palju on sellised õpetajad, kes üldse koolitusel ei ole osalenud? Aitäh! No siin ma pean ehisandmed ette võtma, et ma ei taha eksida, siis te pärast leiate ise ehisest midagi muud, et see info on Haridus- ja Teadusministeeriumi kodulehel kõik avalikult olemas, aga kvalifikatsiooni nõuete üks osa on ka see, et me pidevalt nõuame õpetajatel täienkoolitust. Kui see veel üsna hiljuti oli siis kohustuslik, kui sa soovisid oma attestatsiooni astmeid tõsta, siis täna on see ainult siis, kui sa tahad kutset omistada ja ka siin ka saalis on juttu olnud, et kutse omistamine kui selline on äärmiselt tagasivaidlik. Et attestatsioonisüsteemi ümberkorraldus kindlasti on oma mõju avaldanud, kui ennem oleks kindlalt teile öelnud, et 100%, sest teist võimalust ei olnud, siis jah, ei oska teile kinnitada, kas mõni õpetaja kuskil on, kes hoidub kõikidest koolitustest. Aga üldjuhul õpetajate huvi on väga-väga kõrge ja koolis siseseid koolitusi tehakse väga palju, kus tuuakse mingi koolitaja koolis kokkulepitud olulisel teemal. Kas nüüd aine valdkonna erinevate spetsiifilistel koolitustel ja seal kõik õpetajad just nagu oma aines ei pruugi käia? Kui te peate silmast näiteks ajal õpetajad, et kui aina õpetajate selts korraldab mingi koolituse, kas kõik õpetajad Eestimaalt sinna osalema tulevad? Kindlasti mitte, et nad teevad natuke teissugust spetsiifilist tööd.
aga jah, siis ma peaks küsima võib-olla jah, siin ainevaldkonna inimestel, et kas nad tunnevad, et mõni õpetaja kuidagi eriliselt tahab hoiduda infosaamisest, et pigem siiamaani on kogu aeg on tagasiside, et huvid ja veel ja andke rohkem, ja, aga mõtestatud õpetajad on väga kriitilised, mida pakutakse. Väga-väga kriitilised. Tagasiside on tarmukas. Et kui õpetaja ei olegi rahul, mida ta pakutakse, siis õpetaja ütleb seda. Võib-olla mitte kohe, aga mõne päeva pärast. Aga Eesti on nii väike, et see tuleb ikka välja. Aitäh. Jüri Jaanson, palun. Suur tänu. Austatud minister. Me teame, et õpetaja koolis oma mentaliteediga, täpselt nii nagu treener spordiski, on ikkagi õpetamise ja teismeliste kasvatamise A ja O. Et nende nii-öelda mentaliteedi ja sõike lähenemiste maju on nii-öelda põhjaladu. See on nüüd hästi oluline. Aga me teame ka, et Eesti õpetajaskond on üle 50-aastase keskmise vanusega, ma ei tea küll, ajaloo ja ühiskonna õpetusega õpetajate kohta. Me teame ka, et kaitsepolitsei on kinnitanud, et neid õpetajaid ja ka koole tahetakse mõjutada. Ja siit tekibki küsimus, et näiteks mentaliteeti, koolitused toimuvad, aga mentaliteet jääb mentaliteediks ja kuidas õpetaja näiteks õpilastele selgitab juhtumeid Krimmis, Gruusias, näiteks teiste maailmase ja sükseid järelmeid. See on nüüd hästi oluline. Ja te samas väidate, et kaitsepolitsei nagu teie väga koostööd ei tee või nagu kontakti ei ole olnud. Ma küsin, et mis moodi te ikkagi saate ülevaate sellest, et kas koolides, mõnes koolis võib ikkagi õpilastele nagu selline mõjutatud mentaliteet nagu mõjuda. Aitäh. Ei, ma kõigepealt kinnitan üle kaitsepolitsei iga kord, kui ta leiab, et on midagi, mida ta peaks meie valdkonnas ütlema, siis ta alati ütleb. Et selles osas on koostöö väga hea. Lihtsalt ma võib-olla rõhutasin seda, et Haridus- ja teadusministeeriumi ei kuulu sellesse ministeeriumite hulka, kes regulaarselt käib, aga käib siis, kui kutsutakse. Et selles mõttes, et ei, aga ma püüdsin sõnastada seda, et see ei ole väga tihe. Eks siis vihjan sellega, et tõenäoliselt muret nii palju ei ole, kui võib-olla siin mõned aastat tagasi. Mul on erinevatest aegadest ministrine kogemus ja oli aeg, kus väga tihti kutsuti välja, et nüüd on see pigem rahulikum. Et ju siis neid selliseid väga oluliselt muret tekitavad või kiiresti reageerimist nõudvaid hetki on vähemaks jäänud. Nüüd õpetaja mõju on märkimisväärne. Selles ei ole mingit küsimust. Mida Haridus- ja Teadusministeeriumi õppekava pool me saame öelda, on see, et on terve rida teemasid, mis on kohustuslik läbi arutada, läbi analüüsida. Me püüame anda õppematerjali, me püüame võimaldada sellist lisamaterjali, lisalugemist ka individuaalselt, aga me oleme kõik oma ajalooga ja me ju mõistame, et ka mina olen käinud selle ajal koolis, kus koolis räägiti väga erinevat juttu sellest, mis kodus ja ega ei mõjutanud küll. Ja see tuleb ka arvesse võtta, et me ei saa süüdistada ainult õpetajaid. Et kui nad ka viivad läbi teatud seminaari ja diskussiooni, siis me peame ka tunnistama, et ka lapsed vaatavad uudiseid ja jälgivad ja tihti nendes peredes ei vaadata kohustusliku televisioonina ühte või teist. Valikuid tehakse väga laialt, tänapäeval mitu sada kanalit. Et me siin teame, oleme ju siin erinevatel valitsustes arutanud, kuidas jõuda rohkem sellele sihtrühmani. ETV Plus ei ole kõigil põhi uudiste kanal. Nii ma tahaks siiski kaitsta koole, et nad võtavad need teemad läbi, nad analüüsivad, nad kasutavad need materjale. Aga kuidas see diskussioon seal koolis nüüd välja kujuneb ja kui palju seda lapse meelsus suudame mõtta? Kindlasti on tal samamoodi, nagu te ütlete. Treener võib-olla õhtul ütleb ühe lause ja see treener on sel hetkel talle palju suurem selline tema erisuste märkaja ja võib-olla palju suurem ideaal. Eriti kui see on poisslaps ja treener on selline märkimisväärne meesterahvas, võib-olla üks ainukesi suuri meesterahvete elus ja ütleb ühe lause ja see võib-olla paneb õpeta mitmeaastase töö. Et seal võib olla nii palju erinevaid hetki, et ma siiski ütlen, et numbrid räägivad oma keelt. Väljas koolitustel on käinud kokku
ainult 5 ja nendest 1 ajaloolasel. Et noh, me siiski oleme käinud ära pika tee. Et selline huvi, ärksus ja kui vaadata, ütleme, kõik need dokumentid, mis on avalikud, me näeme ka, et ka noortepoolne huvi minna täna Venemaa erinevatesse laagritesse, näiteks noortelaagritesse, on pigem tagasihoidlik. Et noh, täna me pakume siiski nii palju muud võimalusi siin ja oleme teinud väga, väga tublit tööd. Aitäh. Kristiina Šmigun-Vähi, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud minister. Et mida Haridus- ja Teadusministeerium kavatseb teha või on juba teinud selleks, et motiveerida vene kooli õpetajaid, et nad ikkagi eelistaksid Eesti riigi poolt heaks kiidetud siis täiendkoolitusi? Aitäh. Informatsioon, kättesaadavus, et nad oleks ka piirkondlikult kättesaadavad võimalikult kooli lähedal. Ja siin, nagu ma juba tõin välja, näiteks piirkondlikud kolledžid on väga olulised, Narva on teinud väga head tööd, siis püüame tekitada ka olukordi, kus teatud sellised süsteemsemaid koolitusi ülikoolidega koostus, näiteks minnakse koha peale ja siin on ka kultuuriministeeriumi integratsiooni poole pealt on selliseid võib-olla jah, natuke filosoofilisemad ja laiemaid selliseid teemasid, kus õpetajatel on huvi arutada, pakkunud ka kultuuriministeeriumi valdkond, aga siis mitte niimoodi koolitusena, vaid kui lihtsalt sellised. Võib-olla oluline aspekt, mida me ennem ei maininud, et kuna te läksite samasse teemasse tagasi, on ka keeleõppe. Et keeleõppe, eriti nüüd, kui need eesti keele majad on noh, suures fookuses, lisaks sellele on viimased 4-5 aastat väga suured hulgad just õpetajad võetud fookusesse keele täienduses osas. Noh, selge on see, et see ei ole ju ainult keeleõppe, et seal kasutakse materjale, vesteldakse väga palju ja ka selle kaudu me näeme, et õpetajad tagasiside on olnud sellist huvi riigi vastu, teatud toimumise vastu, nii kui keel natukene tõuseb, on ka suurem. Et ka sellised samme astume. Aitäh. Keit Pentus-Rosimannus, palun. Aitäh, hea juhataja, austatud minister. Me oleme proovinud Venemaa mõjutustegevuse teemal aru pärida ka siseminister Mart Helmelt ja iseenesest on huvitav, et Riigikogu esimees, kes Mart Helmele keeldus selle teemalist arupärimist edastamast, on selle teile edastanud ja tore, et see mõttevahetus täna siin toimuma saab. Ega see on ju teada, et Venemaa ja Kreml ei põlga ära põhimõtteliselt mitte ühtegi vahendit ja võimalust, mis aitab kuidagi mõne Euroopa Liidu riigi ühiskonda sisemiselt tõhestada. Ja ikkagi nagu täiesti valimatult on järjest rohkem kasutatud just nimelt nagu ajalooväenamist nende samade nii nimetatud ma ei tea, treeningute või täiendkoolituste ja koolituste sildi all kutsutakse Venemaale osalema enam ju mitte ainult vene keele ja kirjanduse õpetajaid, vaid ajalooõpetajaid ja järjest rohkem ka aineõpetajaid, kes naasevad sealt siis kirjandusega. Te mainisite, et ei ole teada eriti palju näiteid, kus Venemaalt kasutatud õppekirjandust kasutatakse. Et mida ja kuhu peaksid selle info edastama need, kellel need näited konkreetselt on olemas ka koolidest endist ja mis te sellisel puhul ette võtaksite? Aitäh. Sellisel juhul, no kõige esimene on loomulikult Haridus- ja Teadusministeerium. Haridus- ja Teadusministeerium üldjuhul ka siis läbi välishindamise või läbi Innove ainespetsialistide. Kui ma nüüd meenutan, kas ma vist paari juhtumit olen kohanud, kus inimene on läbi sotsiaalmeedia mulle sellise pöördumise teinud, ja sel juhul on jah olnud välisindamis, et kuidas me tavaliselt käitume, on see, et me küsime kooli juhilt selgitust ja siis kooli juht tavaliselt üsna sellise põhjaliku selgitusega saadab. Mis selle mõju on tähelepanu pööramine ja kindlasti õpetajad on üsna ettevaatlikult, eriti kui me arvestame ka näiteks venekeelset kooli. Ma kinnitan teile, noh, te kindlasti käite ise ka koolides, et õpetajad suhtuvad riiki väga suure austusega ja kui tuleb signaal, et mingi asi tekitab nagu sellist meelehärmi, siis pigem püütakse seda mitte teha. Nüüd
selgituse koha pealt, miks ma siin ka selle vihje tegin, et mis see arutelu, selgituse koha pealt ühel juhul, aga ei olnud tegemist ajalooga, oli tõesti, vist oli matemaatika või füüsika, M-kumb oli tõesti üsna selline nostalgiline teos, seal ei olnud küll ideoloogias küsimus, aga lihtsalt võibolla ta ei vastanud kõigis osas õppematerjali mõistes tänasele ainekavale ja õpetaja andis ka selgituse, ütles, et ta mis iganes osa, ma eksin vabandust selles füüsikas või matemaatikas ühesõna reaalaines, et tema meelest oli paremini lahti selgitatud selles väga ajaloolises teoses. Ja siis kinnitas ka üle, et see ei ole üldiselt kasutusel, ei ole Nõukogude Liidu teosed ja õpikutena põhiõpikuks, aga selle antud paragraafi selgitus venekeelsele õpilasele oli siis nagu lihtsamini lahti selgitud. Et ma usun, et siin Marit Lauriga mõned nädalad tagasi arutasime näiteks protsendi arvutust. Ma pean tunnistama, et ka mina jälgisin huviga, kuidas mu lapsed täna protsenti arvutavad ja minu mõelest me õppisime kooli ajal lihtsamini. Aga see tõenäoliselt oleneb aine õpetaja valikutest, et kuidas siis, noh, ma ei tea, kümnega arvutamine lapsele selgitatakse, et mõni viib kümneni välja ja ütleb, et siis tuleb 15, mõni ei tee seda, noh. Et seal on erinevaid trikke ja seetõttu mul ei ole ühtegi sellist konkreetset näidet täna teile tuua, aga kui teil näiteks tuleb fraktsiooni mingi selline signaal, aga siis oleks palve juba jah konkreetne, et selles koolis sellisel juhul ja siis me alustame sellest, et me küsime koolijuhi selgitust. Aitäh! Anneli Akkermann, palun! Suur tänu, härra juhataja! Lugupeetud minister, et ma kuulan teie vastuseid ja ausalt öeldes tõstsin uuesti ette kolleeg Kerdi arupärimise ja vaatan pealkirja, et küsimus on olnud Vene Föderatsiooni ideoloogia impordist ja mõjutustegevusest Eestis, mitte õpetajate täiend koolitusest matemaatikas, füüsikas, ajaloos. Ma olen täiesti kindel, et ajalõpetajad Eesti koolis teavad nagu väga hästi siin, ütleme, teise maailmasõja või eelmise ajandi keskpaiga ajalugu, et küsimus ei ole selles, et nad vajaksid täienduskoolitust. Ja mind ajendas küsima tegelikult ETV Plusis toimunud hiljutine väitlussaade, kus siin meie kolleegidest olid Stalnuhin ja Mihkelson. Veel oli seal üks ajalooõpetaja, kes kõneles emakeelena vene keelt. Ma ta nime ei pannud tähele. Ja vene saadik ja see ajalooõpetaja küll oli samadel seisukohtadel, mis Stalnuhhin ja Venema saadik ja oli väga võidukas, et igat fakti võib tõlgendada väga erinevatest vaatenurkadest ja oli ka näha, et ta seda hea meelega teeb. Et mida ikkagi haridusministeerium saab teha, et Vene Föderatsiooni ideoloogiat ei importitaks Eesti kooli? Aitäh! Kõigepealt pealkirjast ja küsimustest, et ma oma parima tahtmise juures täna proovisin vastata teie küsimustele, et kui ma rääkisin liiga täiend koolitust, sellised olid ka küsimusi nüüd mõjutusest. No, kõige laiemalt mõjutust ja selle mõjusust ei hinda Haridus- ja Teadusministeerium. Et selleks on omad professionaalsed asutused Eestis olemas. No näiteks, et kui on erinevad noorte üritused ja kutsutakse sinna noori, siis üks on see, et kas nad sinna üldse lähevad, kes neid rahastab, kuidas nad said informatsiooni, et kuidas sinna üldse jõuti ja siis ütleme mõjususe osas, noh, kindlasti ei ole meie need parimad hindajad. Et ma oma küsimuste ja vastuste voorus ei proovinud kuidagi eirata seda teemat, nii nagu ka Keit juba nagu puudutas, et ma hea meelega diskuteerin, aga mul ei ole andmestikku, mis nagu üldiselt üle Eestimaa või ka näiteks ainult venekeelsetes 23. Koolis kuidagi eriliselt oleks mures ja kaasaratud nendes dokumentides, mis minu jõuab, et see oleks kuidagi üldine probleem. Esiteks ei jõuta noorteni nii lihtsalt. Noored on üsna valivad. Me oleme siiski läbi oma huvihariduse ja huvitegevuse noori saanud Eestis vägagi aktiivselt siin osalema. Tuleb kiitega kohaliku omavalitsusi, on nad siinpool või sealpool Kunda jõge. Kindlasti toimub väga palju laagreid, toimetamisi, malevaid. Ei ole see, ütleme siis, mõjutusega seonduvad Venema üritused nüüd ainsad.
kas Venemaal käiakse noorte poole pealt ikka ekskursioonid ja nii eesti kui venekeelsetes koolides huvi näiteks Peterburi vastu, mis on ju väga atraktiivne, või Ermitaaži minek või kunstikoolidki süsteemselt käivad ka siin laiemalt. Et kultuurivahetust, haridusvahetust, ka õpetajate erinevad üritusi, siin eelmine nädalgi oli üks konverents, et selles osas me iga tegevus koostus Venemaga ei ole selles mõttes. Aga see, et soovitakse selle kaudu mõjutada ja selle kaudu kontakte saada, selles osas me peame teadlikud olema. Aga sellisest üldisest mõjususest, jah, nagu ma ütlesin, me oleme pika tee ära tegenud, et üldiselt ma julgeks teha selle kokkuvõttu. Aitäh. Johannes Kert, palun. Ja, tänan, härra esimees ja lugupeetud haridusminister. Meil on võib-olla natuke erinev informatsioon mõneti toimuvast, kuid ma tahan küsida, et meil on üks põhilisi ka väga palju täienduskoolitusega ja selle organiseerimisega tegelev organisatsioon Eesti Ajaloo ja Ühiskonna Õpetajate Selts. Selle tänuväärse töö, mis nad on aastate jooksul teinud, kindlasti on positiivselt mõjutanud ka siis meie noorte ajalooteadvust. Kahjuks on see selts viimaste aastate jooksul selle seltsi rahastus oluliselt langenud ja vist käesoleval aastal 25 000 euroni. Et miks selle olulise seltsi rahastamine on vähenenud? Aitäh! Kinnitan teile, ma ei ole küll kellegilt kuskilt raha ära võtnud, et ajaloo ja õpetajate selts, no ajaloo ja ühiskonnaõpetusega tegeleb jah tõesti ajaloo ja ühiskonnaõpetuse selts, Jaan Tõnissoni instituut ja veel paar väga tugevat sotsiaalsed partnerid meil siin Eesti ühiskonnas. Et teema on läbi aastakümnete olnud väga oluline. Aine ühendusi rahastatakse eelarves siis järgmiselt, et tegevused, mis seonduvad riigi eksamitega, olümpiaadidega ja eriti andekatega, ja siis on üldine sotsiaalne partnerus. Ja sotsiaalne partneruslepingut me esimest korda üldse aineliitudega rääkisime läbi 2 aastat tagasi. Ja no, sellise süsteemse partnerus on peale seda, kui hasartmängumaksu nõukogu laiali saatmisest riigikogu sellise juhendi meil andis. Ja sellest aastast on tulnud ettepanek siis välja arvatud see rida, mis puudutab siis olümpiaadi eriti andekaid, üks on eraldi reana, puudutab siis sellist suuremat mõtet tekitada õpetajate aineühenduste võrgustik, sest mitmed sellised teemad ei ole ainespetsiifilised, vaid laiemad, ja seal on eelarvelise vahendid vastupidi märkimisväärselt suurendatud ja täna küündib ettepanek läbirääkimistel mitmesaja tuhandeni. Nii et mingi sellisest raha kokkuhoius selles valdkonnas ei ole küll minister küll teadlik. Et ma kahtlen, et oleks kuidagi tehtud mõne seltsi arvelt mingit muudatusi. Aga jah, et ümber on Haridus- ja Teadusministeeriumi parim ettepanek hetkel laual, mida enamik aineühendusi toetab, on siis õpetajad esindavad organisatsioonid tuua selliseks üldisemaks ümarlauaks kokku, siis nende võimekus ja tase on väga-väga erinev ja kokku see summa on siis tõstetud peaaegu 300%, nii et ma usun, et pigem soov on neid toetada. Aitäh. Tiit Kala, palun. Tänan, lugupeetud istungi juhataja ja ettekandja. Et teie ettekandes selgus, et koolis kasutavate õpikute jaoks on olemas õpikute register. Ja küsimus on järgmine, et kas kooli õpikute registris on ka Venemaal välja antud ajalooõpikuid? Tänan. Ei ole. Õpikud peavad vastama Eestis kehtiva ainekavale, õppekavale ja sel Venemaal välja antud õpikud sinna ei kuulu. Ants Laaneots, palun. Tänu. Proua minister, Eestis elab praegu umbes 1,32 miljonit inimest. Seal hulgas etnilise eestlase on ainult 920 000.
kus juures nende arv seoses migratsiooniga välismaale väheneb, noh, praegu välismaale elab umbes 200 000 eestlast. Küsita on ka tegelikult eestlaste sündivus siin Eestis, selle suurenemine. Pärast taasiseseisvumist näis, et oht meie väikesel rahvale on ületatud, kuna riigikeeleks on või määrati üks ühine eesti keel. Seda keelt toetab ka, peab ütlema ausalt, siin elav noorte muulaste põlvkond, sest ta ei näe teist kodumaad enda jaoks. Kuid samal ajal vajab see põlvkond eesti keele õpet koolides ja selleks on vaja jälle rohkem venekeelset kooli üle viia eestikeelseteks. Aga vene koolid nagu ei mõtlegi, eriti kompaktsetes asumites, suurendada eesti keele õpet. Tulemus noored näiteks Narvast, Sillamäelt, Tallinnast on halva keele õppe tõttu lihtsalt sunnitud Eestist lahkuma. Ma olen mitmetega rääkinud gümnaasiumites venelastega. Kas siis Lääne-Euroopas siin on põhiline minek või siis Vene Föderatsiooni tagasi? Miks on haridusministeerium nii abitu, et ei suuda lahendada eesti keele õppe probleeme siin elavatele muulastele? Kus juures Soome, siin meie naaber, ju saab näiteks Vene-Ukraina või teised migratsioonist ja mujalt tulnud lapsed asuvad kohe õppima soome keelt täna. Jah, et me päris Soome näidet ei taha tuua, sest seal on ka üks teine riigikeel, et meil Eestis tõesti need debattid on õnneks läbi, et Eestis on üks riigikeel ja see on eesti keel. Abitust riik, ma usun, et viimasel ligi 30 aastal kindlasti üles ei ole näidanud, et kui me vaatame tagasi läbi selle aasta, 3 aastakümne, siis selliseid väga otsustavaid hetki, kus on tehtud õigeid otsuseid, et ne ei ole kindlasti ainult iseseisvumise taastamine või selline sõjaline võimekus on ka haridusalaselt ikka väga-väga palju tehtud. Õppekavalised muudatused, kui me läheme tagasi 96. aasta õppekavasse, siis märkimisväärsed muudatused, kui me mõtleme, kust me tulime ja mis selleks ajaks saavutati. Mitmed ainealased kompetentsid, meie ülikoolid, väga-väga kiire areng, kvaliteetsed hariduspakkudes, seal kus siis õpetajate nii täiskoolitus kui täiendkoolitus. Nüüd teie küsimus kompaktsetest asumitest, et põhjus on põhikooli gümnaasiumi seaduse ülesehitus on ootus, et riik seab teatud eesmärgid, vägagi abstraktsed. Ja on need ülemineku kuupäevad näiteks gümnaasiumiastmes olnud, mis sugused iganes, on nad olnud ju seatud eesmärgid. Aga kõik see, kuidas seda rakendatakse, kust leetakse õpetajad, kust leetakse ressurss ja milliste vahenditega sinna samsamalt liigutakse, on olnud täpselt nende kompaktsete asumite kohaliku omavalitsuse otsustada. Ja kui selles kohalikus omavalitsuses ei ole eesti keelt väga palju ja õppejõudegi ja leidmist, et sellised arutelud, ma usun, üle riigi näiteks õpetajate toetusest või laiemalt, kuidas me saaksime Ida-Virumaad positiivselt toetada, on üsna hilised. Et ma julgen öelda, et võib-olla viimased 5, 6, 7 aastat räägitakse riigi vastutusest. Ja kui me siin seda riigi vastutust veel enam tugevdame ja see ei ole ainult kohalik omavalitsuse mure, siis ma usun, et me saavutame oluliselt paremaid tulemusi. Aitäh. Katri Raik, palun. Austatud eesistuja ja minister, ma küsin küsimuse, millest me oleme ennem ka teiega tegelikult rääkinud. See puudutab õpetajate üldist ettevalmistust. Me oleme täna rääkinud täienduskoolitusest. Koolituse võib ju käia nii, et sellest kui mitte midagi ei järeldu, et sa seal käid. Aga küsimus on selles, et mis saab venekeelset aineõpetajat ettevalmistamist Eestis, me sellega ei tegele. Ilmselt see nii jääb, siis me oleme suunanud oma venekeelse kooli aeglase väljasuremise teed. Sinna jäävad õppima lõpuks need, kelle pole võimalik eestikeelsesse kooli minna. Minu küsimus, olgu ajalugu õpetakse väga tihti eesti keelest tegelikult eelkõige gümnaasiumi astmiseks. Et see probleem võib-olla ajaloos polegi kõige teravam, kuigi põhikooli osas on. Et mis saab ikkagi Eestis venekeelsete koolide aineõpetajate ettevalmistusest? Ilmselt see aeg on möödas, kus venekeelsete koolide õpetajad tulevad Pihkvast või Peterburist, kuigi mõned head aastat tagasi olid veel täpselt pooled õpetajatest saanud oma põhikooli hariduse seal. Aitäh. Aitäh, et õpetajate järelkasvu teema on mõne protsendi võrra
kuna seal on mõne protsendi võrra nad vanemad venekeelses koolis, selles 23 koolis kui eestikeels. Aga ainult väga mõnevõrra, sest kui me võtame jälle piirkondlikult välja, siis Ida-Viruma ei joonestu kuidagi eriliselt. Et õpetajate vanuseline koosseis ja kui me seal võtame see eraldi valikained või põhiained, et siis peab ütlema, et loomulikult reaalainetes ja keele õpetajate järelkasv on väga murettekitav. Ja seal ei ole väga suurt vahet. Nüüd tudengite osakaalust, kindlasti hea küsija teab isegi, on väga erineva taustaga. Tullakse matemaatikat õppima ja kodus räägitakse vene keeles ja tullakse matemaatikat õppima ja töötatakse kodus eesti või inglise või mis iganes keeltes. Et kuhu see noor inimene hiljem õppima või pärast õppimistööl asub, eks me loodame kõik, et kooli. Ja kas see on just venekeelne kool või eestikeelne kool, et kogemus, noh, logopeedia on väga keelepõhine. Ja tegelikult osalusest me teame, et näiteks Tartus logopeediasse tulevad eraldi ja spetsialiseeruvadki venekeele logopeediks, kuigi nende õppe Tartu ülikoolis on eestikeelne. Et isegi sellise asjaga on ülikoolid hakkama saanud. Nii et see järelkasv, kõik need meetmed, millest me räägime, mis õpetajad ärgitaks rohkem õppima ja kooli tulema ja võib-olla noor, niisugused atsakaid ja särasilmised inimesi tulema üldse kooli ja siis näiteks õppima minema. Et siin ma ei ütleks, et väga suur vahe on Eesti ja Vene koolil. Aitäh. Signe Riisalo, palun. Aitäh, hea juhataja, hea minister. Et me siin tasakesi oleme liikunud teemalt ajalooõpetajad ja ideoloogiline mõju Venema poole pealt nende kaudu selle eesti keele teema juurde. Mind isiklikult kannustas sellele arupärimisele alla kirjutama hirm, mitte hirm nende ees, vaid hirm nende pärast, kes siis satuvad selle võimaliku Vene ideoloogia mõju välja. Ja tegelikult te olete ka oma vastustes puudutanud ju täiendavalt nii meedia kui kodu mõju, täiendavalt koolimõjule. Ja tegelikult olete ka maininud seda sama keeleõppe parandamise küsimust, ehk eesti keele oskuse parandamise küsimust. Mul on tegelikult tõepoolest siis mure nende noorte inimeste pärast, kes meie keskel elavad ja nende sotsiaalmajandusliku toimetuleku pärast hilisemas elus. Äkki te ütleksite nüüd siin meile, et koalitsioonipartnerid teil ju tahaksid eestikeelsele koolile üle minna. Et mis on teie jaoks need takistused, miks ei võiks või ei peaks Eesti tõsiselt ette võtma ja seadma sihti, et aasta, kolme, viie või kümne pärast meil on ühtne eestikeelne kool. Et mis need takistused võiksid küll olla? Aitäh, hea küsija, et ma vastan haridusministrina. Aga istume siis maha, räägime, millest me räägime. Kas me räägime kuupäevast, nii nagu tehti 90-ndatel ja 2000-ndate alguses, kus kuupäev pandi paika, mitte midagi ei juhtunud? Kas me räägime sellest, et me sulgeme vene kooli ja suuname kõik Eesti koolidesse, kus me teame, et ühiskonnas on väga erinev arusaam, et millest me räägime? Ja kui me lepime kokku, millest me räägime, selle ülemineku all, kus ei ole ainult kuupäev, mida me siin Riigikogus oleme mitte kord arutanud ja hääletanud, kus ei ole absoluutselt konsensust ühiskonnas, ei koalitsiooni partneritega Riigikogu liikmete hulgas. Hääletatakse küll mööda fraktsioone, aga noh, ütleme hinges koridoris kõik saavad aru, et kuupäev ei muuda midagi. Mina seda vahvat asja olen näinud 90. lõpus, 2000. alguses, 2002 oli ministriks, siis sai üks kuupäev, siis me tõstsime edasi, siis me saime 2004-2007. Ja siis me näeme tegelikult tulemusi, kus need lapsed astuvad ülikooli, kes on gümnaasiumil õpetanud, kus on nüüd juba, ma ei tea, 10 aastat olnud nõnda nimelt 60-40. Ja siis on koolid, kus see 60-40 on sisuliselt praktiliselt eestikeelne õppe ja siis on koolid, kus protsendid täidetakse, aga sisu on teine. Et miks ma seda nagu nii pikalt ütlen, et kui poliitika kõrvale jätta ja sisu juurde tulla, mida ka näiteks ka keelestrateegia puhul me arutasime, siis on nii palju nüansse ja detaile. Ja lõpuks öeldakse alati see lause, noh ja välja arvatud Ida-Viruma, seal vaatame etappi viisiliselt. Et me oleme välja pakkunud nüüd kolmast tagasi ühe programmi. Lisaks sellele, mis on keelekümblus täna olemas ja töötab minu mõelest suurepäraselt, osadele väga meeldib, teised on ettevaatlikud, kolmandad ütlevad, et tahaks veel midagi.
On olemas koole, kes toovad suurepäraseid tulemusi, nende nimed üldjuhul on lütseumid. Selle mõte oli kunagi 2000 alguses, et kui kõik koolid lähevad kiirendatud üle eesti keele peale, siis osad on sellised vene kultuuri ja keele sellise, süvaõppe kallakuga koolid. Ja tõesti, kui me vaatame seal näiteks, kui riigieksami tulemus on mingi näitaja või üldse keeleeksami tulemus, siis seal tõesti on keeleeksami tulemused absoluutselt parimad siin vabariigis. Et selles mõttes oli ju õige suund. Me oleme välja pakkunud selle, et alustame lasteaias, sest väga palju oli kriitikat, et see gümnaasiumi üleminek oli vale ots. Esimesed 53, 2 plus 2 veel kord, lisaks keelekümblusele juba, kus on väga palju on keelekümblus lasteaed. Ja see metoodiga 1 plus 1 on siis see, et tegelikult õppetöö on eesti keeles, aga siis see üks õpetaja töötab ainult eesti keeles ja teine on siis see, mida on väga palju muretsetud. Aga kui laps ei saa aru, kui lapsevanem ei saa aru. Ja siis see teine õpetaja, ta ei ole alam õpetaja, vaid ta ongi see, et ta on paralleelselt kogu aeg olemas, töötab nendega, kellest on lisatuge vaja ja töötab siis lapsevanematega, nõustamise ja kõige sellega. Me alustame nüüd 1. septembris koolides. Kui see meetod on lisaks keelekümblusele, see, mis võiks näiteks võluda, siis me võib-olla räägime teiega teist keelt. Aga miks ma nagu ettevaatlik olen, sest ma ei tahaks rääkida kuupäevast. Aga millisel moel ja kuidas me jõuame ka nendesse, sest kokku panna väga palju räägitakse kahepoolsest keelekümblusest. Hästi positiivne näide. Jälle vabatahtlikus alusel. See saab minna sinna, kus lapsevanem on valmis selleks. Sest ettevaatlik on ju eestikeelne lapsevanem, eriti Ida-Viruma poole pealt, aga ka siin Tallinnas pigem ettevaatlikud on ju osad lapsevanemad. Me peame ka kõikide enda muutuste juures kindlalt vaatama, et me jõuame hariduskvaliteedis kogu aeg sammu pidada. Nii et väga pikk vastus selleks on see, et hea küsija, kui me kokku lepime, mis asi see on, mida me muudame. Ja kui peamine fookus on see, et umbes kolmandik täna põhikooli lõpetavaid noori ei omanda eesti keelt sellisel tasemel, mis nüüd rahuldaks, siis seal on ka eraldi teema. Vaatame need koole üksikuna ja küsime, mis moodi saaksime tegelikult minna seal appi ja mis ulatuses me tahame, et riik sekkuks. Sest täna me oleme väga ettevaatlikud olnud kohaliku omavalitsus ja õpetaja on äärmiselt autonoomsed. Et kas me tahame seal juures, et riik sekkuks, väga palju on siin signaali olnud, et me tahame. Me oleme nädalate jooksul, ma usun, et võib-olla üsna lähinädalatel tulemas välja oma pakkumistega, kuidas võiks seadusandust muuta. Kui Riigikogu tahab seda toetada, siis sellised võimalused on olemas. Aitäh! Aitäh, lugupeetud minister! Teile rohkem küsimusi ei ole. Kas kolleegidel on soov avada läbirääkimised? Ja palun, Katri Raik! Head kolleegid, austatud minister, ma olen ise töötanud venekeelses koolis ajalooõpetajana, õpetanud 7-8. Klassis ajalugu eesti keeles venelastele. Ma valmistasin iga tundi ette 3 tundi, selleks et hakkama saada väga erinevate keele oskustega õpilastega. Oli üks minu elu huvitavamaid ülesanded, aga sellest ma ei taha rääkida. Ma tahaksin rääkida lühidalt ühest teisest teemast, mille pärast ma ise istun siin praegu nagu sütel. See ma pean olema pooletse tunni pärast Pervõi-Baltiiski kanalis, esimeses Balti kanalis. Ma tean, et paljud meist ei läheks sinna. Täna õhtu on saate lindistus Vene küsimus Ruski Vapros. Lähen selle pärast, et Eesti poliitikud peavad ise rääkima Eesti asjadest. Ja hea on, kui seal on erinevad vaated, erinevate erakondade vaated, esindatud. See on mulle raske. Tihti olen ma 2 vähemust ühes. Ma olen ainus naine tavaliselt seal ja ainus eestlane. Minu vene keel ei ole perfektne. Ma õpin selleks ja ma lähen, teen selle ära. Ja ma tahan oma sõnavõtuga tegelikult üles kutsuda teile lühidalt öelda andmed vene keele õppimisest Eestis ja kutsuda üles kõiki poliitikutest, kes siin saalis istuvates päris kindlasti ju valdav enamus vene keelt tegelikult kõneleb, kutsuma kõiki üles käima. Kui mitte Pervõi-Baltiiski kanalis, siis minema julgelt Raadio 4 või ETV Plussi just nimelt sellepärast, et meie venekeelne elanikkond saaks meilt endalt
ja ka eesti rahvusest poliitikute käest rohkem informatsiooni ja vahest siis on huvi seda naaberriigist saada isegi vähem. Sain need andmed Haridus- ja Teadusministeeriumist, mis ütleb, et põhikoolis õpib vene keelt umbes iga kolmas õpilane. See protsent on 10 aastaks paar protsenti vähenenud, mitte kasvanud. Gümnaasiumis õpib vene keelt 2/3, ehk 3-2 noort. Ka see protsent on veidi vähenenud. Muidugi kahjuks see vene keele õpe ei vii tihti selleni, et keelt suudaks vabalt rääkida, ent siiski. Vene keele vastu, õppimise vastu on huvi suur. Mis on hea see, et Eestis on võimaldatud teha kooli lõpus võõrkeele eksamine ka vene keele kui võõrkeele eksamit. Ligi möödunud aastal 170 noort, üle möödunud aastal 200 noort, ilmselt osaliselt siis pool vene päritolu või kes räägivad kodus kahes keeles või kes on siis lapsena olnud kakskeelsed või saanud siis ja, nii-öelda, oma kasvatuse kahes keeles, on teinud taseme eksamile B2, mis näitab, et ka vene keele oskuse tunnistamine on oluline. Aga nüüd tööjõuturu juurde. Ma olin üsna üllatunud, kui ma vaatasin 2018. aasta andmed, et ei oska üldse, kui oskan algeliselt, ütleb inglise keele kohta 50% meie tööturul olevatest inimestest. Pooled inimesed ei oska inglise keelt üldse või oskavad algeliselt. Vene keele kohta ütleb 120%. Muidugi arvestame, et meie tööjõuturul on ka venekeelsed inimesed, mis ta arvu mõjutavad. Aga kogu statistika näitab seda, et meie väga hästi oskavad meie tööjõuturul vene keelt 29% inimestest, kes on siis valdavalt ise ütlevadki, et enda emakeel on vene keel või enda kodukeel on vene keel. Aga ülejäänutest valdab vene keelt vabalt ainult 8%. Need 8% on siis potentsiaalselt need, kes oleksid aktiivsete kodanikena, riigiametnikena, spetsialistidena valmis minema venekeelsesse raadiosaatesse või venekeelsesse televisioonisaatesse. Muidugi käivad seal ka venekeelsed poliitikud, ametnikud ja nii edasi, aga ma olen täiesti veendunud, et hea oleks, kui meie oma vene meedias oleks rohkem esindatud vene keel. See ei ole mitte selleks, et Eestit venestada, vaid see on selleks, et meie venekeelsed inimesed saaksid meilt endalt informatsiooni. Kutsun üles kõiki teid tegema endale ka venekeelne Facebooki lehe, küll võib esialgu tunduda hirmutav, aga tegelikult üsna mõistlik mõte. Ja veel kord kutsun kõiki üles venekeelsetes tele- ja raadiosaadetes osalema ja vestlema, kui mitte Pervõi-Baltiiski kanalis, siis teistes kanalites. Aitäh! Aitäh! Johannes Kert, palun! Head kolleegid, lugupeetud minister, et ma ei ütle teile mitte midagi uut, kui ma väidan, et mõjutustegevust Venema poolt, no lähen konkreetsemaks, Moskva Kremlist harrastatakse. Ja mitte ainult meie endi juurest me ei peaks seda otsima, me oleme näinud siin sekkumist USA presidendi valimistesse, me oleme näinud siin Euroopa Liidu erinevate riikide õõnestustegevust, erinevate Euroopa Liidu riikide huvide üksteise vastumängimist ja palju muud. Meil on olemas toredad noored ja meil on hästi oluline see, et me jälgime seda, mis nende noortega toimub. See on küsimus meie ühiskonna homsest päevast ja see, kas me suudame need noored kasvatada Eesti ühiskonna täisväärtuslikeks liikmeteks, meie sõpradeks, see oleneb meist endist. Sõprade võitmine, usalduse võitmine, see on väga pikaajaline töö, mis vajab tarkust ja tähelepanelikust. No, selleks, et vaenlasi võita, selleks ei pea väga tark olema. Nüüd on hästi oluline, et me ei jäta reageerimata ühelegi signaalile, mis meid võiks selles vallas puudutada.
nii koolis, kooli lõpetanud ajateenijad, kes on esitanud ühes Eesti väeosas vene hümni näiteks ja on tõstnud nõudmise, et nendele antakse käsklusi ainult vene keeles ja nii edasi, mõistmata tõenäoliselt eesti keelt. Et sellised näited peaksid nagu Eesti inforuumist kaduma. Me loomulikult peame väga täpselt ka argumenteerima ja ümber lükkama seda propagandat. Kui me seda ei tee, siis nende vanade valedega hakatakse tõestama uusi valesid. See ongi selline propaganda valetamise mehanism. Et lugupeetud kolleegid, lugupeetud Eesti avalikus, kutsun üles tähelepanelikusele ja mitte väga suurele tagasihoidlikusele, vaid pigem reageerima kõikidele sellistele väärnähtustele. Aitäh! Aitäh! Rohkem läbirääkimiste soovi Riigikogu liikmetel ei ole. Suur tänu ministrile, aitäh kõigile aktiivsetele arutelul osalejatele. Sellega on kolmandale arupärimisele vastamine lõppenud ja tänased päevavarapunktid läbitud. Nüüd on veel kõigil soovijal võimalus pärast haamrilööki registreeruda sõnavõtuks vabas mikrofonis. Ja kolleeg Peeter Ernits, palun. Head kolleegid ja juhataja, et ma tahtsin rääkida sellest, mis eelmine kolmapäev toimus Brüsselis. Kui te mäletate, komissioni president von Leyen esitles kliimaseadust. Samal ajal oli Kreeka-Türgi piiril oli 10 000 inimesed nõudsid üle piiri tulekut. Ja komissioni presidendi kõrval seisis üks autistlik neiu, kes oli öelnud, õigemini oli kirjutanud koos 33 eakaaslasega koolilapsega kirja Euroopa komissionile, et tegelikult see, mida kliimaseaduses püütakse läbi viia, on tegelikult allaandmine, reetmine ja tegelikult peaks hoopis maailma lõppu eest võitlema palju aktiivsemalt. No, tuletan meelde, et tegelikult see plaan oli, et 1,5 graadini jõuaks, et peaks CO2 emissiooni langetama 40% 30. aastaks, aga tegelikult peaks 50-55%. Ja noh, selle noore aktivisti Greta Thunbergi ja tema sõprade kliimaaktivistide jaoks peaks tegelikult tegutsema veelgi kiiremini. Mis see tähendab? Nad olid kirjutanud kirja, aga lugegi seda kirja, väga huvitva kiri. Muuseas, Lätist on seal 6 noorukit. Rootsist ainult 2 tükki ja Eestist ei ole mitte ühtegi. Ja seal on 2 interaktiivse graafikut, mille maailma lõpp saabub juba aastal 2027, mitte 50-30. Nii et ma olen täitsa kindel, et nemad seda ei koostanud, seda kirja. Aga samal ajal tuli Euroopa komissionile ka kiri 12 valitsuselt ja seal oli öeldud, et tegelikult peaks veel piitsutama ennast palju kiiremini, muidugi mitte 2027. aastani. Nii, seal oli ka Läti muuseas sees, Eestit ei olnud seal, Leedut ka ei olnud seal. Aga kummaline oli see, et seal ei olnud mitte Saksamaad, Euroopa suurimat riiki. Ja samal ajal Euroopa või Saksamaa majandus, tööstusliit ja selle juhid tegid avalduse, ütlesid, et see on selline soov mõtlemine, ja tegelikult peaks palju nii-öelda argumenteeritult lähenema ja see midagi head ei too, vastu pidurdab majandust.
See oli Saksamaa töösturite juhi seisukoht. Samal päeval, kui sakslannast Euroopa Komisjoni president tuli sellise pöördelise sellise kliimareformiga välja, mille kohta ütles, et see on nagu kuule astumine või kuidas ta ütles, jah, kuule astumine või kompass järgmiseks 30 aastaks. Saksamaa arendas, ütles, et ei, see on natukene liiga ohtlik. Ja kui nüüd vaadata, mis tegelikult toimub, noh, palju on siis Euroopa osa selles globaalses emissioonis? Kusagil alla 4 miljardi, 3,4 vist on praegu. Kui palju maailmas on? 43,1 miljardit. Aga kui palju Hiinas on? Ligi 12 miljardit. 33% vist, üle 30%, 31%. Nii, ja nüüd Euroopa kontinent üks paljudest üritab saada kliimaneutraalseks. Noh, te teate ju kõik, kooliõpilased teavad, et kliima on globaalne. Ei tunne riigi piire, majandusühenduste piire ja nii edasi. Ja nüüd me üritame keeta sellel ühel kontinendil ühes nurgas, kusagi selle poti ühes nurgas, paksemat suppi. Samas on teada, et näiteks mitmed firmad tegelevad selle globaalse süsinikdioksiidi kaubanduse nimel näiteks männi metsade istutamisega, noh, Aafrikas. Tansaania, Uganda, Mosambiik, ma võin eksida mõnedel. Aga kaubaks see läheb. Ja sellega, et saavutada nii-öelda null kliimaneutraalsus, kas aastaks 2050, 2030, sellega kõlbavad kõik asjad. Kaasa arvatud igasugused manipulatsioonid. Ja ühe uuringu järgi, mida ma lugesin paar päeva tagasi, 85% nendest meetmetest on tegelikult sellised üsna kahtlased. Nii et ma arvan, et me peaksime natukene olema realistid, samamoodi nagu Saksa töösturid ja nagu ka mitmed teised. Aitäh! Aitäh! Kalle Grünthal, palun! Austatud istungi juhataja, head kolleegid, julgen ette kanda, et istungite vaba nädal oli äärmiselt töine, käisin valijatega kohtamas erinevates paikades ja sain kutse kokkusaamiseks selliselt huvitavalt mehelt nagu Herbert Ving Kokaviidikalt. Ja kui kohal jõudes suurema poliitilised küsimused olid nagu arutatud ja siis ma hakkasin huvi tundma, et milles probleem, et hea Herbert, et miks sa oma naabrimeest Altpere Kaljut ei salli? Herbert polnud muidugi kademees ja rääkis selle loo kõik ära ilusti. Nimelt olla kuskil 20 aastat tagasi Altpere Kalju valitud külavanemaks. Ning Brüsseli meelne nagu ta oli, hakkas rakendama siis uut erne kasvatamise tehnoloogiat, mis seisnes selles, et keelas siis külarahval ära kasutada siis hernepõllul hernehirmutised. Need pidid nimelt solvama siis vaesemat rahvast ja nii juhtuski see, et hernehirmutid enam ei olnud ning varesed ja hakid panid siis kõik selle külvatud seemne nahka ning külarahvas ei loodetud saagist ilma. Nii kordus see paar aastat veel, kuni rahval sai mõõd täis ning lõi siis selle kalju oma ametist minema ning pani hernehirmutid põllule tagasi. Sügisel oli saaki olnud küllaga ja vaatamata sellele, et enne minema löömis kaljut küll hoiatati ja keelitati, et jäta järele, aga kus sa sellega, Altpere Kalju oli kindel, et teeb kõik õigesti. Selle pooleldi humoorika loo taustal, aga minu meelest saab selge paraleeli tõmmata ka tänasesse päeva. Nimelt võeti hiljuti siin saalis vastu pensionireformi seadus, millega anti inimestel võimalus sinna kogunenud raha vabalt kasutada. Põhjus selleks oli küllaga, sest fondide tootlikkus oli praktiliselt nullilähedane ning isegi Euroopa Komisjon oma aruandes juhtis tähelepanu, et oleme eakate toimetuleku osas Euroopas punaseks laternaks. Sellest tulenevalt ja vabandust väljenduse eest pensionifondid praegused on pensionäride hernepõllu sisuliselt lagedaks teinud. Aga nagu ütlevad klassikud, mitte sellest ei tahtnud ma rääkida.
Olukorda parandada püüdav Riigikogu poolt vastu võetud uus pensionireformi seadus jäi presidendi poolt kahjuks välja kuulutamata. Ning see on minu hinnangul tekitanud olukorra, mida võib teatud mõttes nimetada põhiseaduslikus kriisiks. Teatavasti õiguse mõistmisele, mida ka presidendi otsus jätta pensioniseaduse reform välja kuulutamata, esitatakse omad nõuded. Näiteks õiglase kohtumenetluse oluliseks kriteeriumiks on asjaolu, et õiguse mõistmine mitte üksnes ei pea olema aus ja õiglane, vaid sellisena ka näima, ehk õiguse mõistmine peab olema erapooletu. Aga mis erapooletuses me räägime, kui president Kaljulaid on 20 aastat tagasi osalenud töögrupis, mis praegu kehtiva pensionireformi seaduse välja töötas. Uut seadust välja kuulutades peaks ta sisuliselt ju tunnistama, et ta on kunagi minevikus teinud kehva tööd. Sest asjas puudub ju vaidlus, et pensionifondide tootlikkus on pea olematu ja seda üle 15 aasta. Ja veel kord, seoses eeltooduga on igatahes olemas põhjendatud kahtlus, et president ei olnud otsus tehes erapooletu. Põhiseadusliku kriisi tunnused väljenduvad aga asjaolus, et põhiseaduse järgi kuulutab seadused välja president. Kui aga president ei saa olla eelmärgitud põhjustel erapooletu, kes siis jõustab seadused? Vaat see on minu jaoks küsimärk. Tänan tähelepanu eest. Aitäh. Rohkem vabasse mikrofoni registreerinud ei ole. Seega on ka vaba mikrofon lõppenud ja tänane istung lõppenud. Aitäh, kolleegid, kohtumiseni homme.